A zan thumnak damnak le lawmhnak he a kan phaktertu le vawlei mi ca hruh thil a simi vancung fimnak, vancung kainak, thluachuah hmuhnak a simi Pathian bia vancung pennak thawngṭha i hrawm kho ṭhan ding Bawipa nih a kan zaangfah caah Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzan ah mi tampi nan rak chuak ṭhan, a sunglawi tuk, kai lawm tuk, Pathian zong ai lawm lai. Atu nai kan chairman nih ka hmur kawl khawh nakhnga ka tei khawh nakhnga tiah ti tikah khan van bawmh ka duhmi cu tuzing ah kan cawn bantukin thinlung tlang a sangmi siseh chunglei zawtnak cholesterol thikai thitum vialte zong si hna seh thincar zawtnak kal zawtnak vialte zong zu kuak khaini vialte zong tei kan duhmi kan tei khawh lomi tei khawhnak ca dingah rawl ulh thlacam a ṭha bik tiah ka chim. Pasal rian cu thihlan lo pei kan ṭuan lai cu kum 70 dengmang tiah pei kan ṭuan lai cu hmailei ka life mithianghlim a ngandam bakmi fale ca chan saumi nupi le ca chan saumi thi ni tiang dam bu te thi ding si na duh ahcun rian zong cu zarh ni zarh thum zong rak ul ko ca rawl ul thla cam kei zong zu in ka thi te lai tiah kai ruah cia cang asinain rawl kul peng hitin kum u cu Rawl ulhnak cu khuachia nih tuahmi bistol hmanh i ka a ṭi lomi hmanh rawl ulh thlacamnak nih a ṭhawl khawh. Mizeng an dam, khuaruahhar in Bawipa nih thil tuah khawh caah rawl nan ulh ahcun nan tei ko lai timi kha chairman tunai kan chairman a bawmtu dingah caan tawite vin ka chim ka duh. Tuzan caan ai hrawm ṭhan ka duhmi cu Voi dang ah a lang in online Facebook in a ngai lengmang mi nan si ko zongah innchungkhur khar ah thluachuah phurtu pa timi kong hrawm ṭi ka duh ṭhan. Hmaitonh ngei le online ngei lo lo. Pastor te hrimhrim nih an ka rukhat lengmang caah khan tuzan zong ah nolh ṭhan ka duh. Laipa nu le va dawt kan thiam lo caah Nupi le kan daw ko hna nain kan thiam lo tuk caah a straight mi an tam tuk cang. American ram ah fa pahnih he padawi a ngammi an tam tuk. Innchungkhur khar ah atu ah an kan nu le pawl a ka chawnmi pawl hi kan nu pakhat hna cu a min zong ka thei lo ka cing lo i An pa he a lei thei lo tuk le a va thei lo fang nga fang hra lo zong a si. Lai lei ah chungkhar an an rualchan an sifang tuk an thi leng zongah tangka kuat zong a thei lo. Ka celh ti lo ee siapa i ṭhen le ṭha fawn ṭung lo. A ka ṭah hnawh cang cu. A cheu nih kan pa he tangka kawl a ṭhawng bak. Tangka nuam te kan chiah ko nain a zia ka celh ti lo. A kan hrocer tuk. A cheu nih kan pa nih zu a kan din hnawh tuk i di zu ai voi hnih ai mi cang i val nupi le nih cawm haumi a a ka chawn mi tam tuk. Khakha cu a va zual tukmi pawl an si. Sihmanhsehlaw a cheu cu innchungkhar khar zohkhenhtu dingah nupi le a piangthar rih lomi a piangthartertu dingah fale hell tla dingmi vancung kaipitu dingah nupi le khualtlung maleng chawnh thiam lo tukmi chawnh thiam dingah thluachuah phurtu nu ah sertu ding kan si ti kan i thei lo kanmah i ser zong kan thei lo Innchungkhur khar i zeitluk in nu an pian thar zongah innchungkhur khar nu nih an hruai cun a power um lo a ṭhawng lo tuk. Innchungkhur khar i thlacam nun a neimi, zu ding lomi, kuak zu lomi, Bible ca relmi, ai toidormi, biakinn a phan pengmi, chera chikan a pe pengmi hna Pathian aw a theimi hna nih innchungkhur khar hruai cun a power a ṭhawng tuk. Zei kan ti kha? Nupi le fale dawt timi cu kan nu kan dawt tuk ti ṭung i nupi le nih duh lo bakmi tuah lengmang dawt si lo. Kan nu kan duh kan dawt ti ṭung i zudin hnawh lengmang kan pa zu cu ding hlah mu tangka zong heu nangmah ca zong a ṭha lo mi nih zuding innchung kar ah kan ti sual lai khai ni cu hmawm ti hlah khuak cu zu ti hlah. Thla tu kan cam cang lai, Bible ca kan rel lai ti kan dawt tuk ti ṭung i huam nai sai lo. Nupi le hrocer dawt si lo. Dawtnak cu tuahsernak langhter ding si cu. Cucaah nupi le fale dawt timi zohchun awk tlak te nun piak. Kan biachim ah siseh, kan holhrel ah siseh, ngaihthiam nun kan neimi ah siseh, kan nun thianhlim ah siseh, palhnak an pal tikah kan ngaihthiam mi hna siseh, zohchun awk tlak tein nupi le fale nih kan pa nangmah ruangah thluachuah kan hmu. Thla na cam tuk ruangah, Bible ca na rel tuk ruangah, pekchan nun na neih tuk ruangah, zarhpini chiarte biakinn na kan phak peng ruangah, na kan phakpi ruangah Fale nih ka pa nangmah ruangah thluachuah kan hmu. Kan lucung te kut chuan thla na cam lengmang. Sifak ngakṭah bawmh na fel tuk. Na thinhan zong na langter lo. Ka fale nih an hmuh sual lai, ka nupi nih hmuh sual lai ti na phan. A poi lo, a thiam cia man kan chuak lo, kei zong ka rak thiam ve lo. Zu zong na rak din ko lai, kuak zong na zu ka khai di zong na hmom ko lai, nupi le hro zong na rak hmang ko lai. Thawngṭha bia na theih tikah tuah ti hlah. Santlaihnak a nei lomi kuak, santlaihnak a nei lomi zu, santlaihnak a nei lomi khaini, thintawi, hrocer. Lai nu le pa cu fale hrocer lawng kan ṭhawng le zohchun awk tlak te nun kan thei lo. Tuak hmanh. A hmasa bik ah nangmah i sersiam i zuam. Na fale na nupi le sersiam tim dih hlah, nangmah ser i sersiam hmasat. Tahchunhnak ah zu na rak ding ko lai, a poi lo rak ding ko kan ding cio ko hlan ah. Kuak na rak zu ko lai, khaini hmawm na hmang ko lai, fale hrocer zong na hmang ko lai, kha vialte kha santlaihnak zeihmanh a nei lomi si caah kha vialte kha hrawh ta hau. Bible ca na rel huam lomi vialte ka hrawh ta dih hau. Na kuak na tei ta hau, na zu na tei ta hau. Nangmah nih Bible carel na huam lo zeitin na fa huam ve la? Nangmah nih thlacam na huam lo, na fale huam lai maw? Huam hlah, huam hlah. Nupi le hrocer lengmang na fa cu mi, mi nupi nupi nei ve lai, nupi hrocer si ti lai. Cucaah innchungkhur khar hi a biapi cemmi cu pa kan si. Kei zong ka rak thiam ve lo, atu cu ka thiam tuk. Pathian bia na ngaih tikah Bawipa ka zaangfah tuah. Tutan ah innchungkhur ka rak pasal ṭha si ka duh. Ka fale nih ka nun cawnmi si ka duh. Ka zia bak an langhtermi si ka duh. Ka fale ca tuanbia ṭha ka ṭial lai, ka nupi ca tuanbia ṭha ka ṭial lai. Thluachuah phurtu pa ka si lai timi paoh Bawipa ka zaangfah tiah Thiang Thlarau bawmhal bu tein rak ngai ve. Matthai ngan 13 a mele kua cun lamril ah tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a thei cu a thei a thei cu a thei i a sullam a hngal ṭung lomi an si mi kha an si. A chung i tumi thlaici cu miṭhalo pa nih khan a chuah dih. Lamkam ah tlami thlaici cu vancung pennak kha a thei cangka in lungtho ngai in a cohlangmi kha a si. Sihmanhsehlaw a chungah hram a thlak lo caah saupi a rau lo. Cu kong ah cu kong i harnak le hremnak a ton tikah a ngol zau. Hling lakah tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a thei cu a thei i a sullam a sila sihmanhsehlaw vawleicung khuasak tintuknak kong i lungretheihnak le chawva duhnak nih cu bia cu a thah i thei a tlai lomi khan si. Cun van vawlei ṭhatnak hmun ah tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a thei i a sullam zong a hngalmi an si. Thei kha an tlai i a cheu cu a let 100, a cheu cu a let 60, a cheu cu a let 30 in an tlai. Thei ṭha tampi a tlami pa, na biachim, na holhrel, na thlacam, na ngaihthiam nun ai dawh tukmi, zu na din lomi, kuak na zu lomi, toidor nun neimi, Khrih muisam na kenmi kha theipar tampi tlainak ding a si caah na fale caah thluachuah phurtu, tuanbia ṭha ṭialtu si khawhnak dingah nangmah lila kha hling bantuk zong na rak si ko lai, lungtamnak vawlei bantuk zong na si ko lai, lamhril sawsawh vawlei a chahnak zong na rak si ko lai, kuak zong na rak zu ko lai. Kha vialte kha lung kan timi kha thirfu in kal dih hau i vawlei ṭha rawn i non ṭha toih ti toih hau. Zeiruangah? Thei tampi kan tlai khawhnak dingah. Na kuak nai phiat khawhnak dingah rawl ul thlacam in tei a hau. A foi lai lo. Addiction a nei cangmi suai kuak zu kha ni te pawl cu kan chung a lu dih cang le van pek ṭhan hlan lo cu a kai an peng cu aw. Satan nih kha kan nomter nomter i tha kan timh cu a zer tuk. Kha vialte khan nangmah khan na rak si ko zongah pasal Bible ca relnak in thlacamnak in rawlulnak in Pathian pennak tutan i kan cawlmi kawlnak khan lamhril le simi vialte kha cawhvuat dih hau lai, vawlei ṭha rawn hau lai, titoi hau lai. Lunglak a si bakmi kha lung kha kal dih hau. Pasal ka pasal ai timi vialte nupi le fale ca rawl bakmi ka si lai. Pianthar sawza lo te. Ka pasal ve ti ṭung i rawl ni li nga hmanh ul kho lomi cu zei pasal ti hlah. Na pasal nih mam lo. Nu man nih men ul cu. Zei nu teimi sin na duh mu zei. Cucaah lamhril lungtamnak cun hlinglak a simi vialte kha hling zong kha naam tong in sam dih, mei duah dih, coih dih, kal dih, ti toih, non toih, vulei ṭhami rawn theipar tampi tlainak dingah na hmurka ṭha lomi kha dawh coih dih hau caw. Rawl sanak sersiam dih, na zu kha rawlnak in hrawh dih, khaini hrawh dih, na thintawi hrawh dih, vulei ṭha i ser. Australia ram ah kal le misur kung pakhat khiti bak khiti hrawng hlang so a niam nawn a tung hi kan mah cang hrawng sala bor ngang an tuah cu mak kha an tu la a sang kho lo, a kam le zong a kar kho lo, khiti khin an tu la a tlai tikah hin ti ai sur ning, ai sur ning khur ma. Cuti cun khiti zam thluahmah lo khin khiti khin a kung khiti a pi sala niam nawn maka kha a thei ti lo kho si, hlei don ah khin lo kho di si, a bor bak an bor. Ma cu misur kung pakhat cu kum sarih chung training an pek ta cu. Kha bantuk a si khawhnak dingah kum ruk kum sarih training an pek i a van tlai taktak tikah khi kum tam tuk a tlai. Ka chim duhmi cu ti dah si. Misur kung man kum ruk kum sarih training an pek ahcun kan pum hi na kuak teinak dingah, na zu teinak dingah, na thintawi, nai uah fei, mi zei rel lo vialte, fale ca thluachuah pi dinak simi kha, hell tlaknak simi thil ṭhalo vialte kha ciktan hlonh, vawlei ṭha ser hmasat. Nangmah nai ser lan na nupi ser tim hlah. Nangmah nai ser lan na va ser, na fa eh, na fale ser tim hlah. Ka fapa kha um rih, um rih. Cucaah a le zakhat i theitlaimi si na duh maw? Dawtnak theitlaimi si na duh maw? Ngaihthiamnak theitlaimi si na duh maw? Bible carel theitlai simi na duh maw? Na fa man nih nak khan ah thlacam cuahmah, mitthli tlak cuahmah nai nuam ko lo maw? Nuam e. Na cel ṭung lo. Nang te na cam na huam ṭung lo. America ram an ping palo in ummi kan tam tuk cang. Satan nih tangka hrawh dih kan timh, vancung thluachuah phih dih kan timh. Bible carel zong a thaw ti lo, thlacam zong a nuam ti lo, tangka nan kawl tuk nak nan thluak a merh pat cang hna cu. Ka fapa, ka bia cu chinchiah hna law ka nunning hi i zohchun tuah. Ka dawtmi ka miphun hawi hna, Khrihfabu hawi hna, kan thlacam huam lo hi kan fale nih cawn sual lai maw? Kan i uah kan fale nih cawn sual lai maw? Kan mi huat nun, kan Bible carel huam lo, kan pum huam lo, kan thintawi kan fale nih cawn ahcun kan lo lai hi. Atu ah aw, kuak zumi zong sual kan phaw hna lo, i ngol zok rawl ul, zuding mu zong sual kan phaw hna lo, rawl ul tei. Fale ca zong ṭhathnemnak nei lo. Nupi le ca zong rim a nam tuk, fihnung si. Nu zong kha di mi nan tam tuk. Luak chuak fihnung si. Pathian thiang thlarau biakinn tu chun ah zu toih lo ding, khaini toih lo ding, kuak toih lo ding, rawl ṭha ei ding, chansaunak, ti tampi in ding, vitamin ṭha din ding, nupi le ca chansau bak mi, tar tiang zongah thi ni tiang dam mi si kong kan cawn cang kha. Vei aw, khaini hmawmi kan nu le hna, nan fanu nungak la le khaini van tawng ve se na duh la ma? Duh hlah, na duh lo tuah ve hlah ca, ning sak lo ma? Na fapa hong tlangval la le zupalang te van i ken la le ri nawn te hong lawi la na cel la lo. Kuak kum le ni kum le thum ne van i ce te la le tawng hla na ti la keimah raih sin ti ti la. Ka pa nang zong na rak zuk ko ṭung an ti lai. Europe ram ka kalnak ah pakhat pa kan hawipa cu ka cawnpiaknak bawipa le thlen caah a nupi mi dawh ngai si Bible degree la mi si. Anih nupi le fal dawt kha rak thiam ve lo. Fa pakhat te nei ka dawt tuk ti, a nupi kha ka dawt ka duh tuk ti cu aw. A nupi nih kan pa zu ding hlah law. Na nupi hi Bible degree la te ka si ve, zu ding hlah law, zu ding hlah law ti. A duh lo van i lawipi lebang zan le chiat pungman in beer pahnih kha a din lengmang cu aw. Khai pa si ko nan dok hi kan zelo kha khai ni kha hmom long cu khai ni si lo. Zemi cu kumpo raza ti si rua. A kumpawng ti sua. A hmawm lengmang cu. Pulpit cungah fale nan daw hna maw ti dawn ti cu. Fale hmai ah ai si ngammi nan um maw ti an holh ti lo. Fale hmai ah khaini ai tu ngammi nan um maw ti an holh ti lo. Biar ding ngammi nan um maw ti an holh ti lo. Fale hmai biar din hmangmi fale dawt lo. Khaini hmawmmi dawt lo, thlacam huam lo, fale dawt lo, ngaihthiam nun nei lo, fale dawt lo, khiti dawt sawh cu hell ta ding tu nan fale dawt ve ko hna cu te. Atu hell ta lan tim pawl khi zum lo tu nih timi khi fale an dawt tuk cio na khi bantuk dawt kan timi si lo. Fale dawt, Bible ca rel fel taktak, cera si ka pek, ngaihthiam nun nei. Ka fale ka fale ka nun cawn seh ti kha si cu. Dingfel taktak in ka nupi le fale dawt. Cu pa cu an inn ah a kau le ka va kal cu ani kha an tuah ning ṭha ngai. Zarkhat chung cawnpiaknak an tuah. Rawl di thum zong kulpi hna Denmark ah. A van di bak in zarkhat chung kha inn kip i nazi pahnih pathum cung caan hmannak ding ah an chuai. Mah kha siasa ngol nih idea kan cheu an ti. Khata khan ka sawm zan hi caan ka sawm. Kha kha inn kip i rong hlei ah khan kan van kal tikah an inn chung luh tikah mitthli tla cang. Sa chu maw tutan ni kan Khrihfabu na rat hi keimah ca si ti zeitin thla si ti le ka nupi ka duh bak kai uang bak ka dawt bak ti ka fate ka dawt bak ka fate ti ka fa mai pe khai ni kai tu lengmang cu fale dawt lo na timi a ruak ka thei bak lo ti zan le chiar pung man biar pahnih pahnih peng ka din ti cu na nupi nih duh maw ti duh ne ma hlah a ka sik zungzal ti Zia nupi ka dawt ti kho. Nupi le dawt timi cu nupi nih duh lomi tuah lo. Pathian dawt timi cu Pathian nawl ngaih, Pathian ṭih, fel taktak. Piangthar ka piangthar ti sawh lo te. Laimi mi piangthar mi ṭhal lo, mi thin tawi, meeting zong i celh lomi, val zong i celh lomi, nupi zong celh lomi. A ningcang lo nungmi kan tam tuk. Kha ruangah ka lung a fak tuk ka ak zungzal ko. Mi nih sa chum a chim cia mi nolh an ti lai. Ziang an nolh la lo. Chim ning tor kan nei. Laimi khoi ka dak ni tap di a pian thar tiang rong kan pian kan pian thar ka mi he thi lo hela nan tlam la lo cu. Nuna mi kan si kho lo cu fale ca chia sernak long te. Fale ca ningzahnak nupi le ca ningzahnak lawng te. Cu ca thaizing thawk in kan pale nih na nupi na hmai na kunter lai na fale kan pali panga na chiah hna lai. Bawipa Pathian nupi ṭha na ka pek ca kai lawm tuk. Jesuh na min thluachuahnak ka pek a cungah Thiang Thlarau thluachuah tlung seh, ngei toidor tlung seh. Thiang Thlarau thluachuah a cungah tlung seh. Bawipa fanu na ka pek kai lawm tuk e, fapa na ka pek kai lawm tuk e na tuah hna lai cu. Fa panga na nei. Na inn ah khan ah kan pa bik nih khan khup nai bil lai, thla na cam cang lai. Na fanu a min na chimmi kha na aw Pathian sinah thluachuah na piakmi kha na fanu na khaw chung a lut cang seh. Na fapa ca thinlung kuai thla na cammi kha na aw kha na fapa nih a umnak hmun in thei cang seh. Na nupi min Jesuh min thluachuah na pek lengmang mi kha na fale na khaw chung a lut cang seh. Na kut kha hei nupi le lung cu kut chuahnak ca ding ti ti tuahnak ding a si. Pianthar tiang lawng a za lo thluachuah munak zong si fawn lo. America ram ah ka ngaihchiat tukmi cu kan fale ṭha hna seh ti kan duh le kanmah kan ṭha lo. Na fanu na fapa thlarau hi van le vawlei na caw kho lo le inn motor nakin na fanu na fapa thlarau biapi deuh. Na pianthar taktak ahcun na fanu hell a tlakter cang hlah hngilh kho la. Na pommi na nupi hell a tlakter na hngilh bal lo cu na fim ahcun Pathian fimnak nei lomi belte cu an hngilh thluahmah ko la. Laimi nih kan i pal ko rua ka timi cu Fale kan daw hna ti motor ṭha le inn ṭha le lo ṭha kawl timh hi fale dawt si ni mam lu cu. Fale dawt number one ah pianthar ter hme te. Zohchun awk tlak tein nun piak, rol piak. Laitlang ah kan thlantlang khua khi mirum an um cu. Cucu a fapa khi kanmah hlan deuh American phan. Kum hnih kanmah kha 2001 kan phan ani kha a lai 99 hrawng maw kha khan an phan. Laimi an tlawm te lo an phan. Ani zu ding tuk. Anapa kanmah he American kan phan ti hna. A upa kha Mirang holh thiam pa ca khan zu a din tuk ca khan a tuai cawng i mi Malaysia lei kha nan phak ka hrawng hna te si mi zulnak ah a thlu ciamam i a thi cang lai ti si. Anar oxygen an thlei ciamam le doctor pa nih zei ti a nu le pa nih a thi hlan te hmu seh ti nan duh ahcun ca kan ṭial piak hna lai doctor thokan sa um lai ti si. Elon ti le oxygen nung a nu le pa cu a rannak in hung phan le ka hin kha lio kan rak tlawm ti thla kan cam rawl pi kan ul piak tuk anmah zong an cam tuk cio lai Khrihfabu kip cu tikah thi cang ne sen ti an van phoi le thi ti lo a thi lo nain atu tiang pum tlamtling lo ai chuah lama kal zong ah ṭha tein kal kho lo hol zong ah ṭha tein holh kho lo Cu ahcun kei kha Pathian rianṭuan kai thawk ka te 2011 hrawng hrang si. Rian rian kha ṭuan ti lo ka kal hlan rian ka ṭuan ko nain thawngṭha ka chim pah zeuh zeuh. Mi nih an ka sawm pah caah. Mah hrawng kan si nu bu pumhnak ah khan thawngṭha na kan chim la ti Indiana si ka va kal cu. Nu le pa fale ca zohchun awk kan tlak lo khawh ning kan thin a tawi ning Kan zia fale sik lawng kan thiam i zohchun awk kan tlak lo ning kong he ka chim ai. A nu nih timi cu a hong dil a ṭap. Za chung Thantlang i zunari din rak sual tuk zong ka thei. America ram ai thleng cang rawl tuk i Pathian i khuaruahhar man ti zong tin ka thei fawn. Kan nih nih fale dawt i kan rak rial mi cu ti. Tangka tampi na ei nguai hluai tuah cakei phaw zuar vom ni zuar i takhan tangka tom he memiu siang ani Kawlram siang i rak chia kha dawt cema kan rel le pianthar ter ne mam cu a thlarau kong zong tuak hlah hell kong zong tuak hlah cuticun memiu ah kan chiah hna ti anau he kan chiah hna ti atu i zo lam pahnih an thi cang lai te na kan cawnpiak mi kan rak thei lo ee fale dawt timi tangka in kan rak ril ti cu Atu ah Laimi zong nih inn ṭha lo ṭha motor ṭha in fadawt tim hlah. Na fale chukling he tlaknak sala kha. Tahchunhnak ah kan fapa Sailo nan sawm. Sailo nan sawm. Amah lawng nih hlah thiding mang rawl ruk ulu nu le pa vialte nih. Amah lawng rin hlah, kanmah lawng kan rin hlah. Cucu atu tiang mi dam lo mi tlamtling lo ai chuah din zong ṭum kho ti lo. A naupa nupi ṭhi lo mino te ca zong a thiammi cu a thi colh ve. Saza Ṭialuk nih hla kan phuah piakmi cu vawleicung chawva zeizah na khon cang inn lo ṭha suingun zeizah na khon cang fimnak zeizah na khon cang na fanu a tlau sual hila a tla sual lai maw ti ko si na fapa na thlau sual maw na nupi na thlau sual maw fale kawl caan si cang ee vale kawl caan si cang ee inn ṭha lo ṭha kawl caan si lo ti Nan khuapi hi Buffalo khua hi nangmah ta si zongah hell in na tlak ding nak cha cun chuak lo tein rak um la ṭha deh. Bible nih kan cawnpiak mi si. American ram ah ka lung a ruk ngaimi cu fale birthday i barbecue le zu i lawmmi ka hmuh nan ka celh bak lu cu. Hru timi hi An thei lo tuk lawmam le ti sikphu zong khin si lo. Maw Pathian kai lawm tuk e ti pastor au i a nu pa chungin na rak ser i tu chu ni tiang hi tiang hi na damter kai lawm tuk e lawmnak biachim ni hmailei nunnak vialte kha pastor mang Pathian sinah chat an lu cung thluachuah pek a cu cu ho zu le beer le barbecue bang a ṭhut ko cu chiatsernak lawng te chiatsernak thihnak thihnak mitthli he thlaici tumi nih lunglawmhnak lunglawmh aunak he an zun lai ṭahbun thlaici ah phormi hna nih. lunglamnak hlasa le facang phal i put in an kir lai ti. Salm 126 relnak panga. Bawipa fale vialte hna, Khrih thisen man vialte hna, hi ka hin ka nupi ca rawl kul bak timi nan um bal maw? Mitthli tla in rawl kul piak timi nan maw? Cucu pasal rian, mi piangthar rian. Nupi le ca zong i vikhat man thla cam bal lo. Rawl zong ul bal lo. Na chungchuak na thisen man hell an tlak lo vancung kai nak dingah thiang thlarau conak dingah ahodah rawl ulmi kan um? Kan hawipa Van Dawt Hluan pa kan ti le Sia Bawi Uk Thang nih a ti le a chim le ti capo si ko nan a hmaan ngai cu. Hell ta dingah fa tam tuk nei hlah u ti. Cawnpiak hua hua ting lo tung lo ding ah ti cu. Hell um taktak mi cu aw. He kong ka chimmi kha Facebook ah na ngai tawn ko lo ma na ngaih ko la cu. Hell um taktak. Cawnpiak kho lomi Jesuh kong thawngṭha ngai lo duh lomi cu Khrih nih a ka tlan a kham ti a zum duh lomi cu chukling hell tlak si ko cu. Inn leng i ni lin tuk men kan cel lo hi. Oi kha bik fa lo me kan cel lo hi hell tlak. Na kun nian sual tara cu cik lo hlonh ti kha aw. Cuka cun an tholung an thi ti lo mei mit ti lo ti kha ho kha ho kan kal la kha khan piak thalo mi te. Na mit a sual tara khoih hlot ti kha Jesuh nih. Mit pahnih he hell tlaknak in a mit lo mi mei chung tlaknak in mu mit lo i vancung ka kal that kai tha deuh ti cu he kong ka cawnpiaknak ka chim peng cu Jesuh Khrih a rat tikah cun aw bel cu an pum hna mei chung an peih hna bantuk khin vancungmi an ṭum lai i a piangthar lomi paoh pum i me a peih an si la ti. Zeitluk nai dawh zong ah pei na sela, na rum zong ah pei na sela. Mirang holh atuk in ai tuk computer scientist bantuk na thiam zong na pianthar na tlak peih tho na sela. Na siang maw na fa? Na nupi na siang maw? Na va na siang maw? America ram ah hi atu hi zumtu pawl hrim kan tla tuk cang cu. Khual ka tlawng tuk le aw. Nu le pa thlacam huam mi zong hi ah an tlawng tuk cang. Rianṭuan lawng an ṭhawng le thlacam zong huam lo. Bible zong huam lo. Satan nih a duh pawn ṭha ṭha tuah hna cu. Bible carel huam lo, telephone zoh lawnglawng ah tuak hmanh. Telephone zong zoh ding si ko nan aw sau tuk zoh ding si lo cu. Minute pukul na zoh na duhnak tlin ter hau cu aw a si thai zungzal. Bible carel ah caan na pek cang lai. Thlacam ah caan na pek cang lai cu. Kan nu le pawl hrim India rorang thil zuar mi thlacam zong huam ti lo Satan dinak lawng te nu kong thaizing kan cawn te la. Mitthli he thlaici tu mi nih lunglawmhnak aunak he an zun lai. Ṭahbun thlaici a phormi hna nih lunglawmhnak hlasa le facang pa pu he an kir lai ti. Na fale ca rawl na ul man, thla le cam man, na temtuar man vialte hi na zun caan phan te lai ee ti si cu. Na tha thut man, thlacam piak na huam lo man, Bible carel pi na huam hna lo man, na thin tawi ah tawi ning na langhter Bawipa na ṭih lo man ka na zun te lai. Eh, na luat la lo fa man. Evangelist kan luat hlei lo, pastor kan luat hlei lo. Atu pastor fale sual mi sual tuk mi na hmu ko hna lo maw? Sual le sual ko pei. Tha tein cawnpiak lo cun. Mi piangthar fale sual ko lo maw? Sual he? Nu le pa felmi cu an fale lang bak. A fel lomi cu lang bak ve. Siko. Kan Pathian hi nang na rum pa tim lo, evangelist tim lo, pastor tim lo. Kan tuah ning bantukin thleidan mi nei lo. Cu ruang cun do Pathian hi biak awk a tlak. Minung bantukin mirum a tuah lo. Mifim ti a hlei lo. Kan tuah ning bantukin na fel man na zun lai, na fel lo man na zun lai. Thla na cam man na zun lai, thla na cam lo man na zun ve lai. Vawleicung hmanh ah aw inn kan sak tikah hin zeiruang la ping ka duh e tit ma e hlan lio style in mu cu atu ahcun zik te lai concrete thir zeiruang dah kan bunh fek seh tinak si. Zumtu vialte hi Khrih chungah inn a sami bantuk kan si ti si. Pekchanh nun in kan sak lai, dinfelnak kan sak lai, zudin lo kuak zu lo kan sak lai. Thlacamnak in kan sak lai, sifak ngakṭah bawmhnak kan sak lai, mi ngaihthiamnak in kan sak lai, Bawipa nawl ngaihnak kan sak lai. Fek taktak in kan bunh lai. Zeihmanh nih a thawn kho ti lo. Thluachuah a sang taktak mi hmuhnak a si kha. Hi kei ka pem cang caah ka duh paoh ka nung nemam ti lai lo. Ka thi tiang nun ka cawng ko lai. Mah nupi zohhmanh na nupi khi si tikah thla ngaihthiam hau. A palh bak ah ngaihthiam hau cu. Na va kha si tikah ngaihthiam hau. A palh ah mete a palh lo cu ho ṭung lo. Nupi le nih hin dawt an duh tuk, awnem an duh tuk. Hi Lai pa nih kan theih awk si cu. Awthlum an duh, pa nih hin upat kan duh. Khate khan nu zong nih pa zong nih nu le va i duhdawt nih thlarau lei kan ṭhang maw? Pa nih hin ka nupi ka zohkhenh ning le ka fale ka zohkhenh hna ning hi nupi le fale ka petu Pathian a lungtling hnga maw ti kan na check lengmang hau cu aw. Zum lo tu nih nupi le fa an cawmken bantuk na cawmkeng la lo. Bible ai ṭial dih. Nu le va dawtnak fale ṭhithruai ning ai ṭial dih. Innchungkhar kha nai rawng hi kan Pathian hi ka nupi cung ai lawm maw ka fale cung ai lawm maw kanmah cung ai lawm maw na tuak lai cu. Innchungkhar kha ka hruai ning hi he ta ding mi na hruai maw ka hruai vancung hruai dah ka hruai vancung kai ding dah ka hruai. Na tuak hau maw ngai in peng ding si lo. Pathian nih pahrang a ka pekmi kha ka hman i innsak a thiam ngaingai mi bantuk in innsak nak ding a hram ah khan ka bunh. Cun a dang pakhat nih a cungah khan run sak. Sihmanhsehlaw zeitindah kan sak ti kha ahohmanh kan i ralrin cio awk a si. Zeicahtiah Pathian nih Jesuh Khrih lawnglawng cu a hram ca chiah cang i hram dang zeihmanh um ti lo ti. Zumtu vialte hi Khrih chungah hram bunhmi kan si cu. Jesuh chungah tlamtling tein Pathian nih thil a chiah dih cang. Zumhnak in Khrih chungah Khrih min in lak si. Pafim mi nih cun an nupi le nau van pawi bak khin mu. Kei zong mai ka tanh manh ka rak thiam ka ti si. An nupi le pawcung bak ah Jesuh min thluachuah an pek. A nupi nih salah a chungfate dawhnak dingah fimnak dingah ngasa te hna thingthei te hna ṭha tein a pek. Na pawi chung a nupi lungfahter a duh bak lo. A hong chuak bak ka fa nih ka nun i cawn bak seh a nun piak bak ti si cu. Mifim mi nih hin. Cucaah hohmanh a thiam ciang kan chuah lo caah zeiruang ah dah tuchun ni ah kan fale chimh an ngei lo nu le pa Pathian chimh kan ngai lo tuk cu. Thlacam man pe kan huam ti lo hi. Bible rel man pe kan huam ti lo hi. Zeicahdah Bawipa Bawipa ti nan kau lengmang nan fale kong lung na theih ne nan ton ah hin ti. Kan cawnpiakmi nan tuah ṭung lo ti Bawipa nih. Bawipa cawnpiaknak hi Bible bia vialte le pastor le evangelist nih cawnpiakmi vialte hi i nunpi selaw tangka na kawl bantukin Pathian lungton i zuam ve law na fale kha Bawipa caah cun a siam rem an fawi tuk. Zeicahdah mi piangthar pawl nih Bawipa Bawipa tiah nan ka ti len? Kan cawnpiakmi hna pakhat nan tuah ṭung lo ti. Tutan kan cawnmi zong a tuah lomi zeihmanh nan co bal lo, a tuahmi lawng nan co la. Atu nan bia tete ka theih ah cuhlan nan rak tuahmi zong ah a kan khen ngai nan ti an khen na zong khen na lo zong nan i thlen lo zeihmanh santlai hlei lo cu. Tutan cawnpiaknak cu a ṭha bak ti pakhat man thlen ṭung lo zeidah santlai. Bible carel kong kan cawn, a rel taktak mi lawng nih thluachuah nan hmu lai. Rawl kong kan cawn, a ul taktak mi lawng nih thluachuah nan hmu lai. Nun sersiam, hmur ul kan cawn. Rawl ul pathum kan cawn. Rawl ul, hmur ul, nun ul kan cawn. A ul taktak mi lawng nih nan co ti la. Toidor nun kong zei kan tenh pah. Kan ca le tawi ta tlawmpal tein ka chompa ka cawhpah mi vialte kha a tuah taktak tu lawng nih nan co lai. Tu zong innchungkhar kha kong kan van cawn cuahmah lai i tuzan bak in nupi le fale cungah a tuah colhmi thaizing ah ruat i ai kalpi colh cuahmah mi nih a kum in a kal tikah thluachuah lian ngan tuk na co lai. Keimah nih dawh ka co cang le ka theih cu. Vancung pennak a pemmi cu kan nupi le kan lung an tling tuk. Kan fale kan zoh ah kan motor kan lung tling tuk. America au fa man kan hngal lo. Zeitluk i khi zarkhat ah thong 40 sushi dawr nei zongah kan hngar ni mam hna lo. Kan sining ah kan lung a tling. Vawlei cung ah hngarmi kan nei ti lo. Cucu Bawipa nawl ngaimi cung lawng ah um. Vancung pennak pemi cung lawng a um. Nanmah le nanmah hleng hlah u. Ahohmanh nih Pathian a deh kho lo. mi nih a tuhmi zun ko lai. Kan fale chim an ngai lo e, an sual e bang ya biang e innchungkhar kan dam lo e timi vialte hi innchungkhar pa bik santlaih lo lo te nupi le i cawnpiak kho lo zero na nai cawnpiak khawh ke la nai cawnpiak kho lai lo zero nga nangmah kha vulei ṭha ser masat law lung vialte coih ta masat ka ti kho hling vialte kha coih masat vulei ṭha ser cikcek law bawipa ṭihmi nih na nupi na van cawnpiak tik bawipa nih thluachuah piak lai ai nunpi la na cawnpiak mi kha na fa na cawnpiak mi kha ai nunpi ti la nangmah kha pianthar tiang lawng si dupa um ni si cun na nupi na cawnpiak la pakmah ai nunpi la lo na fa kha voi zahra na chimh la ai nunpi la lo cu khawh cun na fale innchungkhar pumnak na tuahpi tik hna si na la sik ding si lo khakha innchungkhar pum hi an fale nih sik sik pei si ko ti an huam lo Sik caan cawnpiak caan na duh ahcun a dang te na suai la. Pathian bia cawnpiak caan cu a dang te na suai lo ahcun sik pa va tuah hmanh hi kan lut la kan a chuak la ang i zong ngai la lo kha. Khata khan kei zong ka rak thiam ve lo hlan ah atu cu ka thiam tuk cang. Pathian bia cawnpiak lio Jesuh Khrih dawtnak kong cawnpiak ah sik lo bak ding. Cun pumnak na tuahpi tikah ilai te tuahpi hna la an ngi ngoi an uai cang le an huam lo khi. An fret lio te ah ka fale ka rongrang in pumnak kan tuah lai mu tiah chim cia hna an theih ko kem ne ka zong ah a za deng cang hi o nu te pa te van ti tikah Pathian umpi mi na si cun e an ti te ko la Pathian umpi lo mi na si cun na lem na zong kan fum lo ning ti te la Inak khan ah mi cu an na kho ka hi ka ka ni bun le hi kem ni ka le tin hi ka fa hong chuak cang ti a chon zong thei ti lo kha Zimen theih khel le nu le pa cu mi sam kan huam lo Bible kan huam lo kan thin tawi kho chung tawi ah Dala di crusade ka tuah na bia ka van chim ka lungtlin lo tu khan ti ka mang chu sa kap ni sia zam mang bus sia chumi alung van ti lo tu van ti van ti an tang lei bak chuk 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 rak ti thluam ave ti sia kai lung hui tu. Cucaah Pathian fale hna, na fa ṭhatter ti hmasat hlah, nangmah ṭha hmasat. Na nupi ṭhatter ti hmasat hlah, nangmah kha miding mifel bak si zuam. A si kho tukmi si cu. Mi nih na tuh kan innchungkhar kar i fale sualnak ma innchungkhar tilian tlung kan timi hi innpa chakthlang tu mi si lo cu kanmah nu le pa tu bak mi hong keu mi si Bible ca na rel huam lo man ka hong keu cuahmah te lai. Thla na cam huam lo man ka hong keu te lai. Na thin tawi man, beer na din, zu na din zidah, kuak na zuk, na tuahmi vialte an hong keu te lai. Kan hawipa pakhat cu a fapa kum 12 si le zu ding tuk cu atu cu keimah hmang lai thleng le a tawng bak lo a sual tuk khapa ama ti nan bistol kai tim atin tuah a ka le a fanu ka rak fim tuk le a fapa kha phone a chon le ka pa kha bistol rak kuan rak chuah dih ti le ani rak chuah dih ai kap taktak le a kuan rak um ti lo cu inn leng kai awk la ti an tlei man cu cu pa cu a farnu he kan i kom tuk le sia chumo na kut in ka ṭa lu hi hong tawng ko lo ti ka va kal ka cawnpiak ah sia chum na ka cawnpiak mi ṭha tuk ka ti ko lo zu ni me ka sui tuk cang ka thi la mi cu ti Oi ka ca fapa kum 12 simi khong lawi le a pa nih hro sual lai. A fapa siang kai lawi ka ing puang le ka hro hlah nangmah zu ding pa nih hin palik kau la na cei la ti cu. A pa nih a ṭih ning hi a si ngam ti lo. Pathian nih kan zaangfah le a zual tuk cang le oi dang i homan cawnpiak duh lomi kha sia chum hong ka sawmpiak u ti. Indiana crusade tuah ding ka si le A farnu nih a ka nawl tuk le amah hrimhrim nih sia chum theng ten ti ca na hon hau ko la ti le Indiana lei kha ka nawl hna le Indiana kha inn li nih an i fun le hum crusade ka sawm mi si cuka cun ka kal le zan nga kan riak le atu nih Bawipa nih a thlen le tu tiang a thleng thai Bawipa nih zaangfah minak pawl nih a kha zong kiak viar an vuak le a ṭhak cung tin an chiah mi cu a sual tuk lomam cu cu zu din tuk nak lawng ti si ku cu a nupi zong nih ṭhen tu au kho ti lo atu mi a zun mi si Mi nih a tuhmi zun ko lai. Ti cu ruang ka timi cu Bible carel huam lo na tuh, thlacam huam lo na tuh, thintawi na tuh, misual ngaihthiam khawh lo na tuh, zertian na tuh, zu na tuh, khaini na tuh, an keu tung te lai. Pekchan nun na tuh, ngaihthiam nun na tuh, toidor nun na tuh. Ka thinhan tik zongah ka nupi nih hmuh sual lai, ka nupi ca santai lo. Ka fale ca santai lo. Na thinlung chung te na khum bawipa na auh peng. A keuh caan phan te lai. Salm 127 relnak pakhat ah Bawipa nih inn cu a sak lo ahcun a satu hna rianṭuannak cu santlai lo a si. Bawipa nih khua a ven lo ahcun a vengtu hna hngilh lo i umnak cu santlai lo a si ti. Na fale hi aw kai ven sek hna na ti zongah Bawipa a nawl na ngeih lo na duh paoh na um ahcun santlai lo si la. Na nu na fa kha a hong upa te la le hngilh lo bak in tuahtu na si te la. Tangka millionaire a si zongah fasual bak ni nak khan ai hngilh zuri mi pa i ko i mu a hong lawi po hro mi di zua ai mi mi fapa na neih te tikah cun aw van na zo la vawlei na zo la pit la. Atu America na an tam tuk cang hi na thei lo maw? Khual na tlawng lo hi. Ki a tlawng peng mi si cu. Nu man ni mi cu sin zuk cang cu si chau marijuana timi khi a molh min tam tuk khi dala hrawng Indiana hrawng thik lo ma nu nu zong pa zong ti a nung tuk. Kan nawi nu hna cu siapa na chimmi phung chimmi ka ngeih lawng in pei ka fale tian rawkmi keimah si ti kai theih cu. Rian ka ṭuan tuk nak ka fale ca zong thla ka cam bal lo. Tangka ka kawl, inn ka kawl, motor ka kawl atu hi ka fanu pani sinzu le inn ah khan an molh zungzal ko ti. Ka thi cang la ti. Vawlei hi ka ca hel si e ti. Aw, a caan a luan tuk cang cu te. Rawl rak ul na zi rak chin. Bawipa pennak rak kawl. Bawipa nih an zaangfah cun an thlenpiak te hna lak ti. A ka ṭah hnawh. Amah a nu hrim ka Pathian duh bak lomi si. Cun pakhat cu nizan ah ka chim bantuk khan a phoi rim hoi le a fanu cu si cu an ri le a pa nih ka fale a hawile ka va lawi cang hna thaizing ar khuang tho ding kan si ti. An lawi duh lo siri kan ti cu ni chuak cu an sai. A pa nih a ṭhawl chih hna a zan khatnak ah. Ṭhawl chih hna le a fanu nih a va zulh. Le kha kan an buai tuk la zan hnihnak ah a pa thalphir le a pa bistol kha ṭuang a rak chiah cang. Nu simi nih a kuan a kuan kha ka khin a tor cang cu. Nu pahnih nih an rak zoh cuahmah ko ti cu. Inn chak ah kum tling lomi ṭhiamṭhiam pa pahnih an rak um ve, nu zong an um ve. Anmah cu a zate sin dih ti cu. Ka van chim ka van cawnpiak hna an ka nih sawhsawh ti cu. Lawi ka van fial hna cu kan fanu nih cun inn ah lam a um ko la ti nak zulh tim ve hna ti a thli tin ka motor to an lak ti cu. Ka van thlo cu ka fanu nih ka nak thong ti tuak hmanh. An kal le lam kam ah an motor an dirter lam thlang nih thup ti tuak hmanh. Motor a mong bal lomi si caw. Palek au la cu zan a fanu cu thong thlak. A nu nih a ka chawnh zungzal thla ka campiak peng hna. Bawipa nih kan thlacamnak theih le thong sau lak te hong a tlak hnu hong chuah hnu ah a piang thar le tette khannak kha mirang holh tette khang la a ca van ka kuat. Na fel man na zun lai, na fel lo man na zun lai. Na sual man na zun lai, na ṭhat man na zun lai. Cucaah Bawipa nih na fa ven lo sual ahcun na inn a ven lo sual ahcun na inn kha lungre theihnak si ko lai. Na fale kha hling bantuk in an hngilhter lo tu nawl ngei kong kan cawn cang kha. Na tangka kha phorhlawt ruamkainak fale hel tlaknak si ti lai. Cucaah ka fale hi Bawipa nih vengmi sinah si ti na duh maw? Kilvenmi sinah si ti na duh maw? Nangmah zong venmi, na fale zong venmi si na duh maw? Duh, na duh ahcun fel tein nung cang. Mi piangthar, mi ding, dinnak kong tuzing kan cawn cang kha. Fale nih a salah nupi le fale Pathian nih venmi bak si kha pa bik zong nih feel khawh theih khawh hau cu aw. Khuasak tintuknak caah fak tuk i rianṭuan le tuan te thawi tlaipi i lengmang hi santlai lo an si ti Pathian tel lo pi um kha. Zeicahtiah Pathian nih Bawipa nih a dawtmi hna cu an i hngilh karah an herhmi a pek ko hna. Atu ka co bak. Piangthar tiang lawng si loin ti Bawipa nawl ngaimi tutan kan cawnmi hi le tutan kan cawnmi a va tlawm cu mu. Fel tein na kawl ve na co ahcun nai hngilh kara hin Pathian nih na herhmi a theih tuk a theih tuk hi a ka pek thluahmah. Hi cu mi piangthar sawn an phan kho lo. Cucaah Bawipa nih a dawtmi hna an fale cu Bawipa nih a ven hna lai. Bawipa nih a dawtmi pa a nupi cu Pathian nih a ven lai. Na motor an ven lai, ni lo an ven lai. Kei zong aw profet nu pakhat nih nangmah an vengtu ding ah vancungmi pasarih an um peng sia chum nangmah bantuk ka hmu bal hna lo ka ti cu. Na nupi le na fale hi na khual na tlawn karah vancungmi bak nan ven hna ti cu. Cu lio bia phuanmi cu zo hi zo hi nan khup nan nupa an bil ti hlah nan kut hi din tuah u ti le kan van tuah le zeiti van thluachuah nan co cang lai atu ding te na kal ahcun thla na cam lai i a thimi nung la ti cu. Cu kum ahcun Australia ka kal le sizung in lawipi cang u kan thlop kho ti lo a thin a ning pin ai rawk dih cang an timi kha a lu cungah Jesuh min in damnak kan pek le atu tiang a nung thai kan Pathian i sunparnak co ko seh. Hiti rel tana mi fate kan si ko e. Oi khat cu pastor pa fa kha zan i zan i lai bak khan a ṭap le ti thaw bak a ngam cu tuak hmanh zan khuade ṭap le a nu hi an an nu a chung a lin cang celh ti lo chun le zan thleng ko cu an pa nih kei le pastor ka si fawn le ka celh ti bak lo sia chung kan inn um chung hi Pathian nih an umpi bak ka thinlung a dai tuk kan fa a ṭap pengmi thla kan campiak law a ngam tap ti lo ding in ti cu voi thum a lu ah thla ka campiak le a nu nih tette khan mi cu i a zat bak ai hngilh le thawh a zat ai ṭhang ti cu tuak hmanh a nupi nih tette khan bak oi khat Dallas DC in Dallas ah ka zuang la ka ti le miten ah Dallas ah ka ṭhan si si Baltimore airport in kan van zuang le Mirang nu fate kha a ṭap tuk an pa million nawn pi si le anmah tlar khi ti ve khan ka ṭhu le ka khin anmah an ṭhu a ṭha tuk nak ah hin a pawng ummi kan chung thin lin dih cang amah rim hi zo an zaangfak tuk cang cu a nu hi a hmai sen tuk a pa hi homan an zoh ngam lo a ṭap a rak tuk lawmam le ka celh ti lo le bawipa ka chawnh piak ka pa ka thlacamnak theitu van thei ṭhan hi ngakchia te a ba tuk cang ka aw ka theih piak ṭhan ṭap ti lo dingin ngam dingin Jesuh min nawl kan pek thla ka cam piak Pathian i khuaruahhar si cu ngakchia rak pengmi cu a van ka zoh le ka kut tin ka cawi le a ni cu tuak hmanh a van ni le a nu nih a ka zoh le ni ve nu zong kha cu nak cun Dallas tiang kaa khat hmanh ṭap ti lo Pathian i khuaruahhar dawh si cu ka kalnak kha bantuk tetek khan ding kha tampi ka nei le asinain hi cawnpiak ding hmanh kha a va tlawm tuk si ko tetek khan ah khan cun phungchim ka ai ti kho ti a tlawm tuk cang la cu kharong khan tetek khan pa zong a ṭha ko nain ka van khan khawh lo lengmang nak si ka ngaithiam lo mu fale hi Bawipa sinin hmuhmi ro an si ti inn le lo hi ro ti lo Pathian nih fale ro an si ti Pathian pekmi ro thluachuah pekmi an si caah cu ro a keng a ki a keng i a kilvengtu dingah pa bik le nu bik ser kan si na duh paoh in tuahnak nawl na nei lo Pathian tan si an thi tik zong na zul kho hna lo na thi zong nin zul kho lo na nun chung caan tawite nupi an hlanh ta mi si van hlanh ta mi fale hlanh ta mi duh paoh in tuahnak nawl na nei lo kan hruh tuk caah pe kan tuah ko cu mifim mi nan tuah bal lo Mi tampi cu kanmah ta kan rel hna caah khan kan duhpong kan tuah tawnnak cu kilven dingah zohkhentu si dingah vancung kaipitu dingah tuak law tuan deuh pe ka chim cang ka Noah nih lawng a sakmi kumza kumza le kum 20 sak tiah kan pale nih kan cawnpiak si kaw an innchungkhur kar minung pariat thi lonak ca dingah lawng kha dawh sak cu kha a sau khawh ding na innchungkhur kha ai rawkmi vialte sak a fawi la lo kha nupi le piangthar a piangthar lomi piangthar ter a fawi la lo kha pasal na sa lo ma fanu fapa chim ngai lomi chim ngaih ter fawi la lo kha nangmah nun sersiam fawi la lo kha kum khat min na ser kho men la lo kha fawi te na kan do voi khat voi hnih sam in tha si ti kan du chu a tha bal lo tang cun Cu bantuk thil kan fialmi a rian biapi bik cu a bawipa sin i zumh awk tlak te um kha si ti. Bawipa nih nupi le fale zohkhenh ding a kan pekmi hi kan duh paoh tuahnak nawl kan nei lo caah a kan petu Pathian ro a kan petu Pathian duh ning tein kilven hau cu. Duh paoh tuahnak nawl kan nei lo kan hruh caah kan tuah cu. Cucaah Pathian nih vailamtah caah pacung ah thisen in tlanh cangmi kan si caah Pathian ta na si, na nupi na fa zong Pathian ta an si ve. Vawlei le chungmi thil vialte hi Bawipa ta an si. Vawlei le chungmi minung vialte zong amah ta kan si ti. Salm fung 24 relnak pakhat ah. Bawipa cu Salm fung zakhat relnak pathumnak ah cun Bawipa cu Pathian a si kha zeitik hmanh ah philh hlah u. A kan sertu cu amah a si i kannih cu amah ta kan si, a mi kan si, a turun kan si. Duh paoh tlong ngam ding kan si lo. Hell ta dingmi hna bantukin hrut taktak tlong ding kan si lo. Jesuh Khrih a fim tukmi sa mifim bantuk tlong ding tlong ve tlong leng ding kan si. Nun chung caan tawite dakaw kan nu kan dawt tuk ti caan te kan neihmi si ko cu. Ahcun harsatnak lawng kan ing ko ee. Kan thi lai kan lo ko lai ti. Nun chung caan tawite dakaw ka pa, ka nu, ka dawt, kan pa ti caan te diriam ti dawt caan te kan neih ko cu. Thi nu a dawt kho si lo. Bawipa cawnpiaknak Bible kan pem lo tuk caah pei kan nupi le ngei kan chiatter sual hna. Kan va le ngei kan chiatter sual hna. Pingpalo kan nun lengmang le si ko cu. Pathian pekmi innchungkhar khar zohkhentu dingah na fel lo tuk ahcun zoh hmanh law thil mete ah zumh awk tlak a simi cu thil lianngan zongah zumh awk tlak an si tawn. Sihmanh thil mete a hrokhrolmi cu thil lianngan zong hrokhrol tawn. Vawleicung thil tuahto ning i zumh awk tlak lo nan si ahcun zeitindah rumnak taktak cu pek khawh nan si lai? Cun midang thil a simi ah zumh awk tlak lo nan si ahcun aho nih dah nanmah ta a simi an pek la an pek hna lai ti. Ho nih dah kan cawnpiak Jesuh nih Luke a ngan 16 a me pahra. Nupi le fale zohkhenh fel lo tukmi cu zeitindah vancung rumnak cu na co khawh rih lai? An pek ciami nupi le fale man ṭha te zohkhenh kho lomi nih cun rumnak in pe selaw nai phorhlaw tukmi na chuih dih hna lai cu. A theih ko, a theih ko an pe lai lo. Cucaah ka chim lengmang ka te. Bawipa nih zohkhenh ding an pekmi ka fel te zohkhenh an zoh zoh lai a lungtling tuk lai. Nupi ka pekmi pei fel tuk an zohkhenh hi. Fanu fapa ka pekmi pei fel tuk an zohkhenh hi. Khoi thluachuah dang ka chap cang lai ti si. Atu an pek ciami mana men a fel lo tuk cu. Si ko lo maw? An ca voi khat te zong thlacam rawl zong ul lo, thinlung kuai zong i thlacam lo. A cheu cu aw kan ihkhun cung na hi i siknak le mi kong ceihnak kan hman cu aw khitikin salo mi cu ihkhun cungah me cu kan pa kan duh tuk e kan dawt tuk e kan nu nangmah kan ṭhit ruang in dawkaw fanu fapa ka hin khawh cu nangmah bantuk nupi kan comi kai lawm tuk e Bawipa cungah kai lawm e ti i duhdawtnak bia chim ning si khi mi kong ceihnak i siknak kan hman cu aw fim lo ngai ti si ka zong kha. Cucaah vawleicung thil tuahto ning i zumh awk tlak lo nan si ahcun zumh awk a tlakmi hna a fel tukmi hna vancung rumnak zeitin nan co khawh lai? Atu nan comi tham cu it lo ei lo thazaang nan pe nan comi si ko cu. Pathian thluachuah si lo. Hell tla dingmi hi thazaang man an co ve khi bantuk si ko cu. Khi ka i pastor pa nih hi na bia hi ka thei bal lo ti. A hmaan bak ti. Bible ca zong rel lo, thla zong cam lo, dupa um bu i mu, rian thi te ma ngai ṭuan mi thazaang man na timi a hmaan bak, a ruak ka thei bak lo mi si ti cu. Nan thazaang man so si. Zo hme kan pawng mi do ka man ang num deuh hi o. Hi thazaang man don si ko cu khi khi. Vawlei nih chuahpi mi so si ko cu. Vancung thluachuah timi cu o. Tuahmi ki bi khong ton nu le va dawt tuk i ngaihthiam. Nupi len duh lomi tuah lo, van in duh lomi tuah lo. I dawt cikcek palhnak i ngaihthiam. Thluachuah sang tuk, fanu fapa pianthar, tangkaan cawk khawh si lo, inn zong in thlen khawh si lo. Vawlei cung thil tuah to ning i zumh awk tlak lo tuk nan si ahcun nanmah ta si lomi nan pum thiang thlarau biakinn le nan nupi le nan fa ka ta simi zohkhenh ding kan pekmi hna ṭha te zohkhenh lomi cu vancung rumnak miding mifel a fel tukmi ca i chiahmi ropi cu na co kho lo ti cu. Caan ṭha nan hmuhmi paoh ṭha tein hman i zuam u te. Kan nun chung caan tawite ah Jesuh Khrih he nun ṭi ding. Bible carel ding kha a cheu nu nih in ka chimhmi cu kan pa ka dawt deuh ah a lor an ti. A cheu pa nih in ka timi ka nupi ka dawt deuh a lor ti ka ka hruh cu. Nupi le nih an kan dawt tuk tikah a kan dawtnak kha theihthiam piak i dawt ve ding. Vale nih kan dawt tuk tikah theihthiam piak ve ding. Pa kan sinak zong kha pa kan sinak kha mu time phu ah chia ve a man neihter ve ding. Nu an sinak man neihter ve ding. Ka nupi ca phurit tuk ka si sual maw? Ka va ca phurit tuk ka si sual maw? na tuak lai. Nupi le sifak deuh min si ahcun nupi le chungkhat tangka tampi in kuat khawh nai zuam lai. Nangmah thluachuah si na, na chung le tangka cah tam ti hlah. Nu zong nih va le chung a sifak deuh min si ahcun fim te na tuah lai i kan pa an herhnak te kan kuat khawh kan i zuam lai. Kan neihmi leng si lai lo, kan neihmi chung si lai. Nangmah thluachuah lawng te si lai. Na chung le tangka ca tam kan pa, na nu le na nupi le kan nu kan nu nangmah na chung le tangka ca tam na timi kha na thluachuah pit dih. Hi ruang pei ram ṭha kan phakmi si cu chungkhar zohkhenhtu dingah atu le bang Bawipa na ka zaangfah le khual ka tlawnnak ah lai lei ah sifak a bawmh hau bakmi nan theih na ahcun nan bawmh khawh hna lo cu hong ka chim u keimah nih tangka kuat hna lak ti. Ruangah thluachuah ham zia thiam tuk. A cheu cu tampi cu ka tuah lo nain mu khoika champhai maw khoika farkawn maw hrawng kin siachu maw na thlacammi ka theih mizawn damnak kong le chimmi ka theih thlacam dingah zaangfahnak tein te law thla ka cam piak hna na min te ven ka chim law ti tangka India tangka mu zeimaw zat kei kuat chih hna si lo e tangka kan ti lo e thlacam kan ti si e ka theih ko ral zam pei nan si cu nan nih caah India tangka thong kan nih santlai tuk cu teh an ka ṭah hnawh. Vancung pennak pem ahcun kan neimi kanmah ca lawng kan ti lo. A nei lomi caah thluachuah hmuh chin lengmang si cu. Vancung pennak kong tampi kan chim lo hi. Nu hrinmi paoh ka Bible ca rel ding umi rel lo bak i telephone lawng zoh peng ka khuaci caan ṭha pek si aw. Zudin kuak zuk khai nih hmawm, fale ca zong santlai lo. Na nupi nih hmawm ve seh na duh lo, fale nih zu ve seh na duh lo mi ka tuah lo te um ding simi na tuah lengmang santlaihnak nei lo, khuaci caan ṭha pek. Thinhan ah thinhan ning i mui lang, awi lang, ziaza langter colh, hawi pasal tluk bak lomi kan si la cu. Pafim mi nih an chuah an chiah ee ti cu. Mi tampi hna nun kan cawng lai. Pa paohpaoh nih hmun kip ah thlacam hna seh ti ka duh ti. Pathian sinah i pe in thinhunnak zeihmanh um loin le biaalnak zeihmanh um loin Pathian sinah an kut thlir hna seh ti. Timote kuat khatnak ngan pahnih hme pariat ah kan Laimi contract ah ka ngaihchiat cemmi cu thlacam hi nu rian an rel cu aw. Khrihfabu hrim ah hin aw. Kei Bawipa nih a bing na ka hruai ve le ka nupi nih voikhat thla cam cun pasal voi nga ka cam lai. Ka nupi nih thlacam tei ka duh lo. Khual ka tlawnnak ah hin mu thlacam lei ah hin a kalmi ting ka theih caah atu America nih Chin Pyramid ka zong kan cam kho. Chairman ka rak tuan kha lio zongah atu hi kai men lo tuk le ka bawm kho ti hna lo. Thlacam ah an kau lengmang cu thlacam ka kalnak paoh pa an um bal lo. Pa pahnih hrawng an um i nu nu hi pakua pahra an um cu nan pa le te kan ti le thlacam an hong bal lo ti cu. Zia nu le man nih nau sem he inn inn hnok nai vialte he thlacam an hon lengmang i pa te kan nu nangmah rak um keimah kal lai pasal ti ding pei si cu. Hi nu cu aw nan Khrihfabu ah nu nih thlacam ah in tei hna hlah seh. Kan Khrihfabu ah savan ramuk le an nu an ra le ka van auh hna le kan thlacamnak ah savan ramuk nupi nih khan zia ha sia pa ma hi nubu thlacam nan ti lo maw pa lawng te nan chuak ko tung ti cu he ka u sai lo pa Dr. Bawi Thang te pawl pu lel pa khong khong lawng te hlei ni rong kan chuak cu pung hman Nu hi kan van hruai hna cu an tha ṭhawn khawh ning hi kha lio thlacamnak kan rak thiam kan van au inn zong khepet kan tim cu. Every Saturday kan tuah peng kha tei tlai ka do kan zun cawk lo cu. Khuam caan si lo. Cu ruang keimah nih ka rak hruai hoi hna le thla kan cam tikah zeihmanh an chum kho lo. Ti thiang bak lawng cu order ka chuah. Homani cu tuah nga lo. Birthday te pawl bantuk ah khin an ham le kan tuah mu. Kha cucaah cun hi hnu ah thaizing thawk in thlacam a huam bal lomi kha na fale ca thla na cam cang lai. Pa bak nih thla nan cam lai. Pasal ṭha Job nih cun aw fa pahra nei hna le nu nu pathum pa pasarih raithawi chan a si caah Bawipa Pathian Job a ngan pakhat hme panga Ka fale nih hin ka mit hmu lo karah a volh zong nin volh pom ko lai caah an sualnak vialte raithawinak in ka pekchanmi ka cohlan piak lo an sualnak ngaithiam hna ti cu ai dawh khawh ning cu na fale ca rawl na ul maw ka ti kha na nupi ca rawl na ul maw ka ti kha ka chim tawn Hi ka hin hamuai na cin, khamphe na cin, zeidah na cin, apple ka hin tampi dum na cin cu America ram ah mu 20 lo nga lo 20 si non toi si ruang tlainak ca dingah ti toi hau Misur te pawl le bang a nge ṭhalo mi cik tlainak ca dingah chim duhmi cu innchungkhur kar cu dum he tahchunhnak ka lak mi zong nan ngai bal maw ka thei lo. Cawhvuat a hau, Bible carel Bible carel caan pek pin cawhvuat an hau. Ti toih mu rawlnak ka toih piak an hau. Mirang phungchim, Billy Graham phungchim, Nazi cheu, lawng si Nazi cheu chung kai lo, Billy Graham phungchim khi. Kei ka fale zong pakhat an zoh le a tawi tuk ka fale zei kan ti hnga pakhat van chap ṭhan u. Mirang phungchim ṭha tein an ngeih tan hala cu. Silo i ka takin a tuah lo si cun kha zei kan lawh ti la kan lopet ti la cu. Cun hika hin a tawinak si ko seh ka van lanhtak lai. Zan ah tho law fakpi nau tuah zan ven thawknak kip ah Bawipa hmai cun na lung cu ti bangin bung ko. Na fale nunnak caah na kut thlir tuah. Ṭanak hla ngan pahnih hme le kua thlacam ah nu le pa tim lo. Zan ah tho na thinlung bung dih. Bawipa hmai na kut thlir. Na fale thluachuah munak ding ah thlacam a ti te. A tuah bal lomi sual kan phaw hna lo rak tuah cang. Pasal tuah tuah. Camping crusade voi tam tuk tuah zongah mu kan in cawnpiakmi hna nanmah le kan tuah hau mi nan tuah lo zat thluachuah nan co khawh lai. Tutan cawnpiaknak ṭhat ning ti mah nih tuah huam ṭung lo cu a ngah lo cu teh. Na tuah tuzan ah kan cawnmi hi na nupi cung na tuah taktak lai. Na nupi hi a palh tikah na ngaihthiam lai. Ṭha tein na cawnpiak lai, na hrocer la lo ti cu. Zohchun awk tlak tein na nunpiak lai, na dawt cikcek lai ti. Cu bantuk ṭhim na va zong na tuah lai ti. Bawipa cu thangṭhat u, Bawipa ṭihmi cu lunglawmmi an si. A nawl zul a nuam i a theimi cu lunglawmmi an si ti. Salm 112nak relnak pakhat ah Pathian kan biak tikah Bawipa ṭih tiang in Bawipa kawlmi, Bawipa ṭih timi cu a duh lomi tuah bak lo, a duhmi lawng tuah. Bawipa nih thil ṭha kan pekmi ruangah, nupi ṭha kan pek ruangah lunglawmhnak bia chim khomi, fanu va ṭha dollar kan pek ruangah, hell ta dingmi vancung kai ding kan si ruangah Jesuh Khrih dawtnak thawngin lawmhnak bia chim khomi, thangṭhat khomi, a nawl zulh a nuam i theimi cu ti. Cu bantuk fale hna cu ram chungah hin miṭhawng an si lai. Miṭhami fale hna cu thluachuah an hmu lai. Duh paoh ummi ti lo. Thintawimi ti lo. A piangthar i Bawipa ṭih tiangin thangṭhat nun nei tiangin Bawipa nulzulh kha a nuam i thei tiang bakin na si ahcun hawi dang thi mang fale ca rawl thlan cam an thlarau ca an ti nupi le ca thlan cam lio ah rian ṭuan kal lawi sawh dupo in nun ah zit mi si ko hnga. Salm 112 relnak pakhat ka ti kha mu. Cu bantuk mi hna fale cu ram chungah hin miṭhawng an si lai, miṭhami fale hna cu thluachuah an hmu lai. An innchungkhar khar hna cu an rum an lianngan lai i khuaawng an pem zungzal lai. Na fa siangkai khuaawng pem lai. Zei kan ti lai? Khika sezung na va ṭuan mi te khuaawng na pem lai. American ram ah motor na mawng na Bawipa nan ven lai. Fasual nei lomi na si te lai. Khuapawng khaw nan pem lai. Nan fale kha ram chungah mirum milian ngan an si lai. An innchungkhar kha hna cu an rum lai i an lian la an lian lai i ti. An innchungkhar kha hna cu an rum an lian lai i khawng an pem zungzal lai. Miṭha mi ca cun muihnak chung ah khan ceunak a tlang. Mi cungah vel a ngeimi le mi zaangfah a thiammi hna mi le miding mi hna ca cun ceunak a tlang tiah ti. Mi piangthar mi ṭhalo ti lo. Mi piangthar mi dingfel Bawipa timi hna ca cun hawi dang in cung ka kare muihnak a tlun lio maw ka nu kan thi la an ti lio ah buaibainak sikṭhiatnak nu le va dawt lonak fanu pa sualnak chim ngei lonak thiang thlarau ai lawm lo lio caan ah mi piangthar mi dingfel mi hna Bawipa ṭihmi hna chungah cun ni a tlang lai ee a ceu lai ti na duh maw duh na duh ahcun tuah zulh. Chikat te mu ka van laktak duh pah ca khan pakhat te kha a hmasa ka rak chim cang nan mu Abraham nih hin Abraham i Bawipa nih a chawnh tikah Genesis a ngan 12 mi pakhat ah ka fapa Abraham na pa in chungkur ka le rumnak le neihchia vialte kal tak Bible ka kauhter lai. Kan hmuhsak lai mi ram ah in kal tuah. Tefa tampi kan pek lai, miphun ngan piak na cang lai. Thluachuahnak rel cawk lo kan pek lai ti khi tawinak si ko seh. Cucaah thluachuah hmuh na duh ahcun thin tawi tukmi na thin tawi khawh thin saunak ca ding rawl rak ul kaltak rak zuam. Na kuak na zu na khai nih santlaihnak nei lomi rak kaltak. Na zuk na hmawmmi vialte cun ai tuk ah khong ka khong law lai lei ah sifak rak thei buh hmanh ei awk nei lomi atu an tam tuk lio si mah kha kuat ding ah khan tuah thluachuah na hmuh lai cu. Na tlaihchan tukmi pawl na duh tukmi zukuak khaini hna maw zeidah zeidah na tlaihchan tukmi vialte kha kaltak khawh ding ah rawl rak ul law thluachuah na hmuh ve lai. Kaltak haumi tam tuk. Sualnak timi cu zudin lawng si lo. Mi huat te hna, zertian te hna mu. Khrihfabu chung i zertian te hna a ṭhalo takmi cu. Kha vialte Pathian duh lomi fale ca thluachuahpinak simi kha kaltak dingah thlacam rawl ul ti cu. Fa kan neihmi hna hi Bawipa lungtling tein chimhhrin ding ti si. Duh hrocer ding si lo ti si. Tlangbawi Eli kha fa neih tikah a fapa pan an sual tuk. Khangthawinak i biakṭheng cung i sa rimhmui an khangmi kha a thau tlak cuahmah lio ah kan ei lai ti si. A thau khangtu nih khan ei hlah u a za rih lo an ti. Na kan pek lo cun kan ei thotho la an ti. An duh pawn ei. Tonnak thlami rami nu kha an ipi lengmang hna. Pathian nih vancung in hmuh dih. Tlangbawi Eli te innchungkhar khar hi ka hmai in lun an chuak lai thluachuah ka pek hna lai mithmai ṭha ka pek hna lai ka rak ti taktak. Sihmanhsehlaw tu cun ni mam ti lai lo. A ka upatmi cu ka upat ve hna lai, zei a ka rel lomi a ka zawmtaimi zeihmanh ka rel hna lai lo. Cu ruangah ka thah dih hna lai ti. An pa fual bawipa nih thah dih hna. Tawirang an si ko seh. Samuel pakhatnak a ngan pahnih me 30 ah zeitintiah a ka upatmi cu ka upat hna lai i a ka zawmtaimi zeihmanh ka rel hna lo ti. Sertu Pathian hi pakhatnak ah chia lo pakhatnak an chia ve lai. Pahranak na chia cun pahranak an chia ve lai. Kannih pawl hi pakhatnak kan chiah caah Bawipa nih kan dawt tuk pakhatnak kan chia ve. Innnak kan Pathian kan duh deuh. Motor nakin Pathian kan duh deuh. Nupi le fale, nupi le dawhte kan nei ve, fa dawhdawh kan nei ve. Ka khin nuam tuk in nung kho ding ka dawt, thi ma kan vah peng cu. Kan miphun kan dawt tuk caah Pathian rian fialmi kan tuah caah. Jesuh cu a ṭhu i a zultu 12 hna cu a auh hna i a ngan bik si a duhmi cu nauta bik ah le mi vialte sal ah aa chiah hrimhrim awk si ti. Zaho nih Jesuh nih Marka ngan pakua relnak 36 ah innchungkhar kar ah pa bik cu siangpahrang dirhmun ah kan dirter ko nain sal sinak nan i thim lai ti si. Kei zong hi ka rak thiam lo tuk i Bawipa nih a ka zaangfah caah atu kan chimmi hna hi keimah nih ka tuah cuahmah le kai nunpimi lawng te ka chim. Bawipa nih nupi dawt ah ka thiamter caah fale dawt ah ka thiamter caah ka fale keimah nih a ka lian lawng te an si. Ka fale ka fapa hniang hna a ngan tuk cang nain pekua tiang ṭhang lai kan ti le kum 14 lawng si nain zei ka ti lai ka fa na ke chuah a sang tuk cang amah kan chung a sang cem si a ka tin zong hi ka riam dih a lu zong keimah nih ka ka meh dih a lai pa zong cu thiam thiam a nu zong hi keimah nih i lawm se ka thiang tein a nu ka kholh dih kan inn chungkhar kar ah ek in zong ka ṭawl dih hiti nan ka zoh dah bantuk si lo te ka khin cun sal rian pe kai thim ve cu ka nupi a pal tikah ka ngaihthiam bak lai Ka nawl i cawn hna seh, ka zia i cawn bak hna seh. Ka rawl hmu hna seh, ka thlacam hmu hna seh. Sal sinak kai thim hmu hna seh. Innchungkhar kar i pa bik na kun lo cu fa men keng kai kho lai ti na dir ahcun na kun a hau. Motor hi ka va tlun ah hin thiang tein ka ṭawl piak dih hna. Gas hi pathum te kan nei le motor hi khat tein ka rawn piak dih hna. Thla khat ka rau zongah pakhat na mong lai, a dih khawn nai thil lai na rak rawn lai lo. Na re thei. Dawt timi cu tuahsernak langhter. sal sinak nan thim lai ee. Zarhpini zongah Laipa mu kan kan mak lo ning cu an ka chimh. Cu hlan ka chim hlan te kan hawipa kong ka chim in ngai tawn dek maw ka thei lo. Lai le paza bak degree sang bak lami so. A nupi le dawt bak na nupi dawt thiam ve lo ai. An i umnak kum le li sia khan thlacam ka auh. Kan i cawnpiak bal an nu nih thlam ca an nu zong ca ai capo pah ve le mu. Sia chum kan pa he nupi dawt thiam lu tuk le ka van phuang pa ko la thlaung kan campiak na sinah cawng sala tha ti cu a thiam tuk ko cu ka hei ti ve le kan pa hi a cungah ka thinhang ti le zarh hnih chung bak a hong lawi zong ah rawl ka pe duh lo ka hmur kai bo ka hro cer zan zong a lei ka hoi duh lo a chon zong ka chon lo zarh hnih rau cang ti a hnem zong ka hnem lo a thei bak lo ti kha kai tuar ti lo le kan pa hong rih ka ti te Zarhhnih chung ka thin ni zan zong na lei ka hoi duh lo. Rawl zong kan pek duh lo. Nong lawi zong i ka hmur kai bo hi na thei maw? Ka nuar hi na thei maw? Ti zia ka thei ṭung lo ti cu. Ah, zeiti me si kho ha? Pakhat nu nih le kan ni chung cu sia chum kan si kho lo eh ti. Aw nan si kho lo cu no. Nan pa khual na tlawn tak lo zarhhnih na va rau lo cucun do ho. Nan i ngai deuh la cu ka ti a kan ni pa kan ni nu pa ai hlei lo ti cu. Nai khual ka tlawng le sathahnak rian ṭuan min si. Tangka nei tuk hna le khoika hmanh an kal bal lo khuati tak an um cu. New York nan hmu bal maw ti hmu bal hlah. American hmu ding pa man hmu lo. A ruang cu an pale kha nupi le fale vacation kalpi zong thei hlah. Rili kam i hotel i va pi zong thei hlah. Nan nupi le fale kha hotel na va pi hna u ka khin khi ti lio na va kalpi hna u law. Ki keimah zong ka tuah lengmang cu aw. An i nuam tuk cu nupi le hi rian ṭuan lo ka chiah ko ti hlah an thet tuk cang cu khi. La anni kha anni le bang cu ti an pastor pare ka chim cu za chu mi kong hi tam deuh na kan cawnpiak hau ti ziah ka ti le. A New York le California le DC hmuh ne mam cu hi ka stana kan pe tangkai khon khon hi arena lan na tim cu ramlak ah khuapi hi hmu ni tim lo ti. Vei aw kan hawi nu nih ti ṭhan mi cu kan pa he tangka kawl ani cu a pa kha an pa kha bawi ngai so tangka kong ah a kan zohkhenh khawh bak ti fa zoh i inn chung i chuak lo bak i er peng hi rian hrang ṭuannak har deuh ti cel ding ka thiat tuk cang ti leng chuah zong hi ka fale an cawlcang tuk le ka fum bak lu kha bantuk ah khan pa le leh thei tuk hau cu nupi le chawk an thiam dawt thiam mu a lam kip i chawk an thiam kha a biapi taktak a cheu pa nih le zarhpini zingka zingka te ke hi tuan te ka tho tawn le motor ka ṭawl dih herhmi vialte tuah dih ka hmang cu kan nu hi rawl heavy tuk na chum lai lo fry rice na tuah lai tehang kha ai thing tehang maw something na tuah lai a fawimi te nazi pakhat a lim khawh si nazi cheu lim khawh si na tuah lai zarhpini zingka pokhim hau lo nangmah zong na bat na tha ba kei nih zingka ka tho i tuat te tho pengmi ka si ca motor ka ṭawl dih thianghlim te khol i nuam te biakinn motor thiang he mah thian he a nuam tuk mi cu kan tuah peng lai ti e ti ve le a cheu cu vawlei hel lai bang hin computer hmai kan thu telephone lawng kan bih fale khol zong bawm hlah rawl chum zong bawm hlah ka nupi hi a thluak a ba ma thinlung ba ma ti zong thei hlah ek in ṭawl zong bawm hlah ipha bil zong bawm hlah nupi nih a ran khawh chung mi fale van khol van khol i kha kan pa ka fale ka khol cang hna kha angki bil cia te kan ki chia ko kha ti a umnak bak hi ti zo ya lang ko mi zong zoh lengmang i hmuh khawh lo ni hlau nan sila nan mah hi kan nu ka hmu lo ee te nulpi hon hi me hi fala angki ei man do san ka thli lu Cui rian bawmh thei lo. Kan nu kan tlai cang lai nazi na hmu lo mu ti hnawh chih hnawh chih. Pastor hman dawh ka thei mi cu ka kha. Pastor pa pakhat cu sia chum te kan pa hi i lai rawl khim taktak ei peng mi si ti cu. A phuan dih thikai ne hoi cu. Ka van cawnpiak hna zan bak ah an nu zan ah rian ṭuan mi hong lawi bak ah khin ti rawl bak special rak i tuah ti ne ka hong lawi le ka zoh bak ah an nu nih ka thin hang ti cu. Tu chuni sia chuma kan cawnpiak mi kha nangmah na buar ma system ka duh lo ti a ka chu ti le pastor ka si ko nan ka bek ding mang ti amma cu keimah har ani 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 chim chu sia chum kan pa ka van phuang ko la ti zeitin ka ti le ani cu pastor se le rian a tuan lo le inn am ko ti chu herh mi cu tuak ko nan hi tluk kum tam tuk rian ka tuan i thaba kong lo in do ka dawt na ba maw ti ka khan ak ti bal lo ti cu tuak man Ka bantuk in dah si khawh lai? Kan nu ka dawt na ba tuk maw? Ka pawng te hong thua kan cawmtu na si, kan duh tuk kan dawt tuk ti. A herh ahcun hnamh ding ku ding si aw. Laipa cu ku le hnamh ha kan ngam tung lo sik hna kan ngam tung cu. Kan duh tuk kan dawt tu, ka dawt ti ding si. Hmur ka thlum i to kan nupi le thinlung thlarau damnak si cu. Minung tampi cu kan tuah lo keimah ka tuah bak mi ka chim mi si cu. A cheu pakhat pa le bang cu ti susian tu le busy tuk cu aw inn hong nam hong lawi kan ti cu motor van mong thak nei le an nu nih a chim bak mi si motor van mong ah hin a thet tuk cang ti le a busy tol hi an sui khin chiah ti cu aw kan mai motor vung e veng en mong amu a thin hang tuk le fak na pek pa na tin ti na ti cu ti cu acun a busy tol a van bang ti Bisul cu ka tak lo ding tungah khin mu an sui chung chiam a van ban ti tin ka nak ding ka thiat na tin ka tuah na la ti so pum kala han ka thiat tuk le pum hrim ka duh lo ti cucaah an i then ve bak keimah nih voikhat ka fonh hna nan nan inn chung ka phak ter cang na rian ka ti a tuah kho ve lo a kal tak ṭhan Kha bantukin America ram ah nupi le dawt kan thiam lo tuk ruangah nu le va ai ṭhenmi an tam tuk. Ai ṭhen rih lo nain i ṭi ti lomi an tam tuk. Zei ruangah? Thlantlang Hakha si lo, ai ve thlualam si lo, American si cang ca nupi le dawt zong kan thiam lai, va le upat zong kan thiam lai, innchungkhar kar pakhat le pakhat duhnak kan i kawl lai cu. Nu zong nih thluak ah chiah ding, pa zong nih thluak ah chiah ding. Nupi le kha a no deuhmi a thianghlimmi na val ahcun pa kha kum kua kum hra nupat deuh ahcun thianghlim te smart te um zong na cawng lai cu. Zihmui zong keimah zihmui kai kami hi zakhat tang man kai cawk duh lo. Khi voikhat nai ka tik a zarh hna khan ve cu a chia tukmi nai nai cawk ahcun na kah la le a lo la rim chia fawn. Cucaah pa zong nih smart tein mu kum kumul kum hlei nga te na naumi cu smart tein zingka breakfast ei ding lan ei ding zan le thingthei te lawng ei ding ka thinlung ai rual ṭhan cu duhmi ai khat ṭhan kum 20 cung te na ai naumi cu thianghlim smart tein um lai cu zohdawh tein um lai ro ei tin nai ralring lai kha bantuk nun tam tuk cawn hau cu a cheu cu te khan Motor cung ah nan van kai le nan van kal tikah hrik nen thok cang. Kan tlai cang hi ti si. Nai nai hnawh lo tuk me ti si. Nu nih le ziah na ka bawmh ve lo ti si cang cu kha. Biakinn kal pa an i si cang cu. An i sik tuk nak ah khin an fale han tap ti si. Biakinn an pan phak lai te an kan theih lan te dai zuar an lut ve cu tuk hmanh. Pakhat na pani an kumai thi bak mi si le ti an nu nih hin rawh hong ka kawh. Siapa kan nih chung cu kan kan pa kan kumai thi bak ti kan pa keimah nak niam deuh ti le mu. Motor hi amah sein ai chiami kha rian tuan kara keimah nih ka mong tikah ka ngan deuh ca khan hnulei ka thawn ti cu pum kal lai ah tuak hmanh kan mak lo ning cu pum kal lai ah a ing a puang ti le a van lam le phan lo ti cu Cucu thinhan ding zong lo cu. Zei ruangah thla keimah sei bak ka chim in thawn chet kan beng la ti. An nu ni la ngan non pis le na ngam zat ka ngam du le vua si ka ti. Amah cu rawl ko ba a chim pa ani thluam ah cu milung thiang ngai so. An in kan van phan le kan pa ka dawt kan sining vialte siapa ka chim viar cang kha ti. Kei nih kai thawh le cu bantuk ah cun pei e ka dawt na rak thawn maw ti van thawn ṭhan a fawi tuk cu te. Cucu nan pa van thinhan zong ah cun kan pa sorry si keimah nih ka van thawn lai mu ti ding si ko te zia nan sik. Satan pei nan lawmter tuk cu. Min ampi kan thei lo te. I dawt ma ṭha deuh dawt lo, i sik ma ṭha deuh sik lo. Kawl ding a si. Vale hna nan nupi le kha daw hna u law biahrang an ti hna hlah u ti. Kolosang an pathum mele kua. Nupi ca ding in na lak cang ca ai dawh tuk lawng ah ti lo, fim tuk lawng ah ti lo, rian tuan ṭhawn tuk lawng ah ti lo. Nupi ca ding ah na lak mi si cang ca na dawt lai order a ming cu. Nupi le an ṭhat caan i dawt deuh, an ṭhat lo deuh i dawt lo. Dawt si lo te. Zeiti an um paoh i dawt kha thluachuah bunak si cu. Na nupi kha ṭam a thiam lo zongah ka dawt kei cu ṭam duhmi si thianghlim tein um samat tein um ka nupi khi ṭam duh lo bak mi si cu. Ka rak len lio ah hin kan nu ka nu nih nak mah hin an kan ṭhi la ti a ka duh la lo ka nu ani cu fel tuk le ka rak ti mi si. Hawi dang nu cu kan len nak an duh a ṭam tal ni ṭam deuh su aw ka len deuh deuh ai ṭam lo deuh deuh. Ka nu kha ka nu kei ni le mi ṭam mi zum ka duh ṭung la ai ṭam lo tuk la a si kho la lo ka nu ka capo ku cu ka fa si lo e si lo e ṭam hna cu chim khawh si ko ci ti. Ka rak hru ning cu Malaysia i ka rak umpi kum khat te ka rak umpi bal cu 99 ah khan ka rak umpi le ko ṭamnak dingah ṭamnak dur te tia te ka cawk piak le ai ṭam bal lo le ti ka thinhang tuk le i dawh hua ṭung lo zian ai ṭam lo ka ti cu cu tluk cun ka rak hrut cu rak hru lio kham cu nan ni zong ni hlau nan si ve ko la ka zum lo atu ah hin aw kan nu ka timi cu ka dawt kum khat te ka zurit bu kan umpi mi kha ka thih tiang kan cham kho ti la lo nangmah bantuk nu kan co khawh mi kai lawm tuk ee ka ti caan tam tuk ka hmai na ka hngalter tuk Khrihfabu lakah nupa hlei nga nan um i nangmah hi kan zoh tikah hin ka lung kai ai lawm tuk i nangmah bantuk nu kan ṭhit kai lawm tuk nangmah ruang fanu fapa ka hring ko ka nupi ai lawm tuk ve dawtnak a ṭhang tuk a kut na ting ka tlaih hi Bawipa kan i duh dawtnak hi zeihmanh nih ṭhen kho la seh thihnak dah ti lo zeihmanh nih kan ṭhen la seh na dawtnak an rak kan ṭem tawn na thisen rak kan ṭem tawn hi hi kan fa zong nih hmu hna seh mi zong nih hmu hna seh a ṭhangmi dawtnak seh ka nupi vawlei cung ai dawh bik ka hmuhter thla kan cam bak kusin kan cam Bawipa nih ṭhatter kan tar deuh deuh kan i duh deuh deuh kan nu nih ziah hme hawi dang an tar deuh deuh ṭawan i an nung deuh deuh kan hi kan i duh deuh deuh zei ruang na si hnga ti cu oh thla kan cam mi cun philh maw ti thluak in thil hi Pathian nih khuaruah khawhnak ding ah thluak kan pek ka nupi zeiti ka tuah dah ka lawmhter lai tuak hau cu aw ka va zeiti ka tuah dah ka lawmhter lai tuak hau cu ka hi Biathlum cu khuaili bantuk a si, nunnak ca thlum i pum ca ah damnak a si ti. Va le kan thlum te hi dakaw kan nupi le an thinlung thlarau dam kho cu. Kan nupi le kan i thei ko na nain dawh kan nupi le nih hin mu duhdawtnak bia te ka ca na thlum tuk e ka ca nai dawh tuk e na kan ti kan i lawm tuk cu. Kan hawipa pakhat cu sushi dawr thong sawm nga nan cawk le an cawk ah an dawr ṭha tuk ko. Nain a pawng ah dawr dang van phot tikah sel a tla dih a man ti lo. An nu kha a lungre thei tuk cang an pa nih le min hangam si le mu an duh lo cun ka khirh hna la ti cu. An nu a lungre thei tuk cang le sizung bak a molh le sizung ah phan bak. Zarh hnih sizung ah an van chuah bak khin ka va phan le nu le va dawtnak kong ka cawnpiak hna. Ka cawnpiak hna le sapa aw kan pa le a rak thiam deuh sual ka molh hnga lo ti. An pa zong ai ngaihchih tuk hi bantuk i nupi le chon dawh ka rak thiam lo cu ti. Atu cu ka rak i zuam cang lai ti. Pakhat na pahnih cu kan i ṭhen bak la ti ani le thla ni suai cang. An rak buai tak sau caah an Khrihfabu ah nu le va dawtnak kong ka van cawnpiak hna tikah lawipa ah America ram ah nu le pa nih ṭha te umpimi fale hmanh an rawk dih si kaw ṭhenmi fale cu thlen law lai timi ka cawnpiak hna tikah an nupa in lawipa an i ngaithiam kan pa ka ngaithiam kan nu ka ngaithiam zeitik hmanh i ṭhen ti hlah si biakhiahnak an nei. Lai khal um um hnawh tikah cun a daw tuk nak khan a lung a dong cang an pa nih a mak ai a timi cu amah cun nu dawh ngai nu za ngai si sia chum aw nangmah hi tuan te rak phan law kan pa khatluk a ka dawmi a zapei cung bak a ka chiah ti cu mirang pa nih kan i ṭhen hnga lo ee ka rak thiam lo tuk ti cu Cucaah cun pianthar lawng a za lo te Pathian fale hna. Nu le a duhdawtnak kong zong nunpi tam tuk cawn hau i ka khualtlawnnak tam tuk ca experience tam tuk chim thluahmah cu tam tuk ding khi si. Cucaah lehnak nem nih thinhunnak a damter, sihmanhsehlaw biahrang nih thin a phawh, mifim pa le nih hngalhnak karhter, sihmanhsehlaw mihrut nih cun pakpalawng bia a chim ti. Phungthluk bia ngan hlei nga mi pakhat ah lehnak nem nih ti na nupi a thinhan tikah na thinhang ve ti hlah na va thinhan tikah na thinhang ve hlah a chia cu kan thei lo caah nupi le thin ah kan thinhang ve va le thinhan kan thinhang ve cu aw pafim mi nih cun ka nupi thinhang cang ti na theih tikah dai te um khawh nai zuam lai ti si na thinlung sersiam khawh zok bawipa ana au lai ti si na va thinhan tikah hang ve hlah a hang mi le hang mi ai ton a kang lai Ngaihthiamnak hriamnam hman thiam ahcun Satan a kan tei kho ti lo. Na nupi na van ngaihthiam bak ah Satan a sung. Na ngaihthiam hlan lo Satan nih an um an caam hnawh hna cu. Curuangah na nupi nih pal ai kon pasal ka ngaihthiam lai. Mah pommi nupi hmanh a ngaithiam kho lomi zeitindah kan si khawh lai? Mah pommi va hmanh a ngaithiam kho lomi zeitindah kan si khawh lai? Zeitindah thluachuah kan hmuh khawh lai? Sihmanhsehlaw biahrang nih thin a phawh tuk ee. Mifim pa le nih hngalhnak karhter ti. Pathian a ṭihmi Bawipa ṭihmi Baibal ca rel pengmi mi piangthar nih cun kan kaa chung chuakmi bia hi fale hmuhnak kauhter. Nupi le thinlung a bi tukmi kauhter. Thlarau lei kong kan cawnpiak khawh hna. Innchung karkar ah thluachuahmi lawngte kan chim. Kan pa, ka fa Bawipa min thluachuahnak kan pek. Kan nu Bawipa min thluachuahnak kan pek. Kan awka Bawipa nih thluachuah pek thluahmah. Mifim pa le nih hngalhnak phunphun a karhter. Sihmanhsehlaw pa Bawipa ṭih lomi cu pakpalawng bia a chim sawh peng. Fale ca zong thluachuah um lo, nupi le ca zong um lo, herh lomi chim sawh peng. Cutluk cun ai dang. Na thinhun ahcun na thinhunnak kha sualnak chungah an lupitu siter hlah. Efesa ngan pali me 26 ah na thinhun tikah minung thinhun neimi kan si caah na thinhunmi kha na nupi hnursuang tiangin na fale nih hmuh tiang an um lai lo. Nai ralring lai, santlaihnak nei lo, Satan an uk sual hna lai. An sik te hna lai i nan buai tuk lai caah na thinlung te na chiah lai, tei khawh nai zuam lai ti. Bible hmun dang ahcun sikram i thok cu ti tikhamnak pemai thok ka bantuk khi si ti. A kauh hlan ah phit zok ti si. Cu lo ahcun a duh ning paoh an tuah lai ti si cu. Cucaah cun Cun na thinhunnak cu chun i tlakter hlah ti. A cheu zoh hmanh. Na nupi nikum hrawng a palhnak kha rian na ṭuan ah pah khan nangmah lawng ruat hmanh na thinhang thluahmah lai. Santlaihnak nei lo kha. Na nupi nikum hrawng a palhnak kha atu numan nangmah lawng ruat hmanh ho nih an ka ti ti bang na thinhang thluahmah la cu. Cuahcun na thin a hung ko lai sihmanhsehlaw chun ni tlakter hlah ti. Kan nu nih a ka ti ve mi cu na van ṭha tuk ti zei ruang ka ti le ka thin han in daw sau a hang kho lo na cungah hin chuni tak hang kho lo mai ka thin han chin cu ti hang selo ti ka duh ve na hang kho lo ka ti kan van a ṭhat ning cu mu cucaah santlaihnak a nei lomi kha thinhunnak kha i ukter hlah nupi le fale ca zong santlai lo nangmah ca zong santlai lo ca tei nai zuam lai na nupi le chungpalnak vialte kha a ngaithiam khotu pa na si lai i Na vale palnak vialte kha a ngaithiam khotu pa na si ve lai. A cheu ve nu zong nih le vale pakhat te lawng dawt i vale chung a daw lomi thluachuah nan hmu lai lo. A cheu pa zong nih le nupi le pakhat lawng dawt, nupi le chungkhar vialte dawt thiam lo cun thluachuah na hmu lai lo. Na thinhunnak cu na thinhunnak kha chun ni na tlakter lai lo, santlaihnak nei lo, Satan rianṭuannak ca tei khawh nai zuam lai ee. Na tei lo ahcun an uk hna lai i nan innchung a mui dih lai. Ṭhathnemnak nei lo. Kan pale vialte hna Jesuh min in biacah kan duhmi hna cu kanmah bantukin thawngṭha nan chim khawh lai lo caah le Pastor zong nan ṭuan khawh lai lo caah thaizing thawk in Pathian nih an pekmi nupi le fale inn le lo le motor kha nupi le fale fel taktak in cawn Bible carel caan pekpi thlacam caan pekpi an lucung kut chuan fel taktak i ṭuan kha Pathian rian ṭuan a si ti rak thei cang. Nupi le fale fel tuk i ṭhanpi kha Pathian rian ṭuan a si. Zei thil nan tuah poah ah minung caah si loin Bawipa ca ka ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ṭuan u ti daithlang pathlok ti lo. Lungthin dihlak in fel taktak in na nupi le na fale kha hruai hna. Bawipa nih nan ṭuan nan pek hna lai kha philh hlah u. A mi ca chiami laksawng kha an pek hna lai. Nupi le fale zohkhenh a fel tukmi na si man kha Bawipa nih an pek lai. Na fel lo an na zun lai. A mi ca chiahmi laksawng kha an pek hna lai. A rian nan ṭuanmi bawi taktak cu Khrih kha si ti. Nupi le fale zohkhenh hi Pathian rian ṭuan si ti kan thei lo. Rak thei cang. A bimi te innchungkhar khar tal hi fel taktak in a ṭuanmi ka si lai. Zoh hmanh, motor ai rawk tikah na hlonh hme maw hlonh hlah eh? Na hlonh lo le pei na si khawh chung na tuah na tuah na tuah khawh lo ahcun a thiammi na au na or zeidah na tuah dir na chiah. Na fa piangthar kho lomi zong, na nupi piangthar kho lomi zong rawl kul piak lai, thla ka cam piak lai, Bawipa nawl ka ngei lai i ka nupi thlen cu Bawipa ca fawi tuk, ka fa Bawipa ca thlen ah fawi tuk. Na tuah kho lo tikah evangelist maw pastor na piak lai. Innchung ka kha ai rawkmi vialte na fa kha lung bantuk zong si ko lai, lamkam bantuk hling bantuk zong rak si ko lai. Kha vialte kha rawl ul camnak in lung zong na choi dih lai, vawlei ṭha na rawn lai. Na nupi thinlung put a chambau ngaimi zong kha a kal dih i thinlung ṭha tuah piaktu na si lai cu. Vulei chia kha vulei ṭha sermi ka chim cang kha nangmah nai ser ma si lai cu hnuah na nupi na fa ser hna lai. Hling bantuk a simi vialte na va di lai mei na duah lai i vulei ṭha na ser lai. Na fanu chim ngai lo taktakmi kha rawl nul piak lai i thla na cam piak lai Bawipa nawl na ngaih piak lai i na fa na thlen khawh lai lo caah Pathian a lung na hei lawmter tikah na fa thlen Bawipa nih a foih tuk. Mah kha hriamnam ka hmangmi ka mah kha. Zuding pawl hna nih thlen khawh lo caah khan Bawipa nawl ka ngeih Pathian nih thlen ko la ti ka theih. Ka ruang rawl kul peng vi cu. Mipa cu a nunning kha a din i a ṭhat ahcun a nu le tefa hna cu mi thluachuak an si ti. Phungthluk bia ngan pakul relnak pasarih ah mipa cu a nunning kha a din i Bawipa duh ding a si ahcun a fale kha ka fale hi thluachuah van pe hna law tiah nawl hau lo Bawipa nih a rian te na fale cung amah tein ṭuan ve ko lai. Mi nih kan cungah tuah hna seh ti nan duh bantukin khan midang cungah va tuah ve u. Hihi Moses nawlbia le profet hna cawnpiaknak sullam cu a si te. Ho nih? Jesuh nih. Hihi Matthai ngan pasarih me 12 si. Mirang nih an uar tuk le golden rule an min ah sak. Mi nih kan cungah tuah hna seh ti duh bantuk midang cung va tuah ve u ti. Ka nupi nih ka daw tuk seh ti na duh tikah nupi le a daw bak mi pa na si lai ti si. Ka va nih ka daw tuk ti seh ti na duh tikah va le daw bak mi na si lai. Pathian nih ka daw seh ti na duh Pathian daw bak mi na si lai ti si. Kan innpa nih ka daw tuk seh ti na duh innpa a daw hmasa tu na si lai. Ho cawnpiaknak? Jesuh cawnpiaknak. Keimah cawnpiaknak si lo. Pa nih an nupi le cungah an tuah awk a simi an rian kha tlamtling tein tuah hna sehlaw nu zong nih a va cungah tuah ve seh. Korin kuat khat a ngan pasarih hme pariat ah na nupi cungah na tlamtling maw? Na tlamtlinh maw? A palh tikah na ngaithiam kho maw? Zohchun awk tlak tein na nun piak maw? Rawl nul piak maw? Thil ṭha an tuah piak tikah sunlawi zia na thiam maw? Kan nu, cuti na ka tuah cun kai lawm lai. Hiti na ka ṭam piak cun kai lawm lai. Inn thianghlim te na ka tuah piak cun kai lawm lai. A thiam lomi na thiamter lai cu. Rian ka ṭuan i ka hong lawi tikah cuticun na rak ka tuah cun kai lawm lai. A thiam lo tukmi kha thiam ding in tuah piak ding si. Kan hawipa belte cu a mak lo tuk ve le mu. Zeidah a tuah ti si ahcun sushi dawr thong 14 bak an nei an pawng tiah. An inn a ṭha tuk an motor a tli bak an tleu. Asan ṭhen ni tim peng. An nu nih na phungchim hi ka ngai zungzal kan pa nih ngai ve lo ti. An pa nih le ka hong lawi ah kan nu nih ka duh ning rak tuah lo ti si. A si lo cu te na nupi a thiam lo tukmi cu na cawnpiak lai cu ta ti. Thlacam van caan i an pa cu van dir ka ti le ka siapa kan nu hi ka duh bak ti lo ak ti ko. Ka lau khawh ning cu a si le van ṭhu rih ka ti. An nu kha van dir ka ti le an nu nih zeiti kan pa nih voi thum bak inn chung in chuak kan duh ti lo tiah ka ṭhawl ti cu. Si le van ṭhu ve ka ti. Ka dir le Pathian minung hi mu innpuan kan nei ve cu. An pa ka timi cu zia ka nau cuti na um. A fale kha pathum an si le ti. Pakhat kha nungak khiti hrawng an si la cu a nungak dengmang cang cu. Na fanu na daw maw ti daw ti cu na daw lo ka ti ka dawt ko ka fanu pei si ti. Ziah ti na theih lo ka ti. Zo hi zo hi na fanu hi va nei te lai le a va nih nangmah nih na ṭhawl bantuk ṭhawl te na duh lai maw ti ka duh la lo ti. Na fapa na hmu ko lo maw hmu a ṭhang la le nupi nei lan a nupi ṭhawl te la na duh maw ti duh hlah ti. Ziah na nupi na dawt lo. Nupi le a dawt tukmi pa na si ahcun na fanu va nei lai mi pa nih rak dawtmi si lai. Ni te thei lo maw ti an kan cawnpiak bal lo ti. An nu nih timi cu voi thum ah ka ṭhawl cang nain ngakṭah ka si le ti. Keimah nung na nai nu le pa nih thihtakmi ka si a har ka thei tuk cang. Cui ka fale ngakṭah ding cu ka celh bak cu ruah ka um peng ti. An pa nih timi cu ai ngei an nu zong ka ti nan pa nan va ca thlumal tein dawh te zong i ṭamh ve. Lai um in um hlah. Na nupi na va nih van zoh tikah duhnung tein um. Hi zong na cawn pah ve hau caw. Kei kan nu zong ka ti ko. Kei cu ṭam lo ka duh lo i ṭap dawh tein. American ah angki te na amanai deng tuk. A tam tuk ṭha tein i tuah thil ṭhalo ei duh hlah. Ka duh ning te nung keimah hi samat mi hnomh duh bak lomi ka si tikah mu na ka hmu ko hi ka ti ve. Takhan na ti ve lai ka ti cu. Cucu tette khanmi cu siapa ka hrut tuk ka ngaithiam. Atu cu ka nupi ka dawt cikcek lai. Na kan cawnpiakmi tuah kai zuam lai. Ka van kal le cang kan hung kui se in ka sawm le kai men a nupi kha ni thum rawl a pa cu sushi tuk rawl kho lo. Le Bawipa nih zaangfah na tu cu family nuam taktak an i cang ṭhan. An i ṭhen lan te ka, ka va kal manh cu. Atu ah na va ngei na chiatter lengmang na fapa va nei te lai i mi nupi nih a ngeih chiatter lai kha na siang maw? Na sian lo cun tuah ve hlah. Na nupi a lung na fahter lengmang Pathian cungah tla Pathian ai cinken peng. Na fanu va nei lai mipa nih hrocer mi si la kha. Hihi na theih dah sual ngam lai. Cawnpiaktu kan rak ne lu pei kan hruh tuk cu. Bible ai ṭial dih ko cu te. Na nupi cungah na rian na tlamtlin lai. Na va cungah na tlamtlin ve lai ti cu. Kei cu nupi le fale cawnpiak zia ka thiam lo. Kha thaizing rian ṭuan lo si ka theih ruangah dawh tlawmpal te ka van over lai aw. Ngol cang se nan ka ti mi lai ka ngol la lo hi. Hi tluk ka dang zong car viar ka chim mi a ngeih santlai ve u. Cucaah Bawipa kei cu nupi le fale hi nangmah duh ning te cawnpiak ka thiam lo caah mu fimnak ka herh ee Bawipa sin bawmh na hal lai ka hal bak. Sihmanhsehlaw fimnak a baumi nan um ahcun Pathian sinah fimnak hal selaw Pathian a pek ko lai ti. Zeimangan pakhat hme panga. Bawipa nupi le nih zohchun awk tlak te nun ka duh. Fale nih zohchun awk tlak te nun ka duh. Ka thiam lo caah bawmh ka herh ee Thiang Thlarau ka bawm. Na halmi Bawipa i lawm tuk lai caah Bawipa nih an pek lai. A kan pek cio. Solomon zong nih fimnak hal le pek bak. Kha kong ka chim man lai lo sau tuk. Nannih patung hna zong nan nupi le nan umṭi tikah annih cu a der deuhmi an si kha philh hna hlah u. Cucaah bia nan chimh hna tikah hmaizahnak ti nan chimh hna lai i Pathian pekmi laksawng nunnak cu annih zong nih an co khawh ve nak lai ti. Peter kuat khat a ngan pathum mi pasarih ah. Zeitik hmanh ah nu cu Pathian a kan ser ning ah thinlung a der deuhmi an si kha nan philh hna lai lo i bia nan chimh hna tikah nan neihmi toidor nun ngaihthiam nun le nan zia ṭha tukmi kha na nupi nih a co khawh ve nak ding ah na zuam piak lai ti si. Bible cawnpiaknak si keimah cawnpiaknak si lo. Na nupi nih a tuah khawh rih lomi vialte nangmah nih na tuah khawhmi vialte kha a tuah khawhnak ding ah na zuam piak lai ee. Cu pasal rian. A der deuhmi si ka philh lah. Biahrang awhrang na chawn lai lo te ka chim cang kha aw. Wait, a sau tuk sulai ka ti caan ka van lonh tak thluahmah le mu. Hi ka zawn ah hin Philippi a ngan pahnih a me pali ah cun cun midang duhning hmuh thiam kha i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. Nan lungput cu Khrih nih a rak ngeimi lungput kha si ti. Pa bik nih keimah nawl na tuah lai lo, nu bik nih keimah nawl na tuah lai lo. Nu le va cu pakhat kan si cang ca nupi le thei lo in thil tuah nga lo, va le thei lo in thil tuah nga lo. Zeiruangah Jesuh ah pakhat kan si cang. Nu le va zong pakhat kan si cang. Bank a dangdang ai tuahmi paohpaoh an buai dih. A va thei lo in tangka a kuat, a va nih theih ṭhan. A nupi thei lo in tangka tam tuk a theih ṭhan. An innchungkhar hel ai cang. Ka kalnak ah bank a dangdang ai tuah paoh an buai dih. Mirang lungput kan nei kho ṭung lo le an i rawk dih. Kha ruangah hi cu kan nih chan ahcun kan tuah kho rih lai lo. Next generation ahcun fale chan ahcun mirang bantuk an si lai ca kan phun dang si Kan nih chan ah ka bantuk tuah hlah. Satan nih duh Satan nih tin a tuah cu. Cucaah ka nupi duhning zeitindah si na kawlpiak ve lai. Nangmah pa nai tuah lai lo. Ka va duhnak zeidah si na kawlpiak lai. Ka fale duhnak zeidah si ve. Cucu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha si ti. A cheu pa nih le ka palh timi hi an duh bak lo. Nupi le cung an palh zong ka palh ti duh bak lo. A cheu nu ve zong nih kan pa ka palh sual ti an duh bak lo. Tam tuk nih ka sinah teteng khan cang cu. Palhnak ka palh ti khan nusal rian, mifim rian, pasal rian bak si. Cucaah na nupi cung na fa cung na palh tikah kan nu ka palh sual ka ngaithiam na ti bak lai. Zoh law Laimi mu kan mak lonak cu kan fanu pakhat cu high school a graduate ka ti si le a graduate lai kum si le a pa nih ka fa phone van ka chawnh piak ta law mirang holh ka thiam lo caah ti a fanu nih le ka pa tuan te na chim lo zo nazi zo hi ka tlai cang hi ti a pa thinhang le nangmah bantuk fa hi na duh le kan inn in chuak ti ko e a fanu nih okay ti a chuak ve a lawi duh bak lo a pa nih ka palh tuk e ka ngaithiam ti zongah a ngah lo ti a lawi duh lo a pa thi ai tim khata khan tuah ding si lo cu aw a fapa cuticun an an nu he a pa he an ṭap cu khawh cun an fapa te khi Sunday school a kai lio mi si le a pung an ngai Sunday school hong lawi le a pa nih ka fa Sunday school na lim cang le upa pum ah kan i pum la aw ti le ka pa atu cu ka huam lo tu chun cu Sunday school ka kai cang la za ko inn ah ka rak um la ti ngakchia si kem zong ka duh maw si la thei hlah a pa nih a hro hro a kal lai ah internet line vialte a phiuh dih a fapa thinhang tu ngan nawn chaw zeidah tuah a nu le pa an chuah bak in ai tim ve a va choi le zeidah tuah se chuah vuzu ku cu meruna timi khi a pa nih ka thi cang ti si a pa samthan biat ding phone cu khua pakhat ah cucu zong cu van chim ahcun tam tuk a nu nih hin a ka ṭah hnawh nan zia rak ṭhi dil nan fal bawipa nih an tuah piak tin hna ti khua pakhat ah le an fapa hi thong chungah sizu mi pa um ko telephone in thla ka cam piak an fapa pakhat le kum 16 simi kha million nawn pi si le ina khan akhadi tla peng siri peng An fapa fel ngaimi a nupi le a farnu an i rem lo. A nu le a nupi nih rem lo. A fapa tlangval pahnih an van sual bak ah khan a pa nih ka fale zu nan din awk si lo, si nan dit awk si lo, si nan dit awk si lo ti tikah kan chan chung vialte na kan hrem zu ri na kan au hnawh American tiang ka nu zong na vuak na velhmi kan hmuh peng atu cu na celh ti lo tiang kan in hrem lai ka ti ti a pa nak ngan deuh cang cu Cuka hung crusade ka va tuah cu khuaruahhar khi si. Ka ngaihchia tuk tete khan a tam tuk. Tuchun ni ah kan pale hna zu ding mi zong nan i ngol cang lai. Kuak zu mi nan i ngol cang lai, khan i hmom mi nan ngol cang lai. Ṭhathnemnak khi va nei sila poi lo ee. Fale ca ṭhathnemnak nei, nupi le ca ṭhathnemnak nei lo. A ṭhahnem lomi tuah lo kan i zuam lai. A ṭhami rawl ei ti din kan i zuam lai cu. Dinnak kan kawl cang lai cu kha. Cu tikah kha bantuk chim ding ka tam tuk ka nei caam ko seh. Cucaah cun na palh tikah na fanu sin na palh zong ka fa ka palh ka ngaithiam. Kan pa ka palh ka ngaithiam, kan nu ka palh ka ngaithiam. Nutling patling rian a si cu. A palhnak kha a thupmi cu khawng a tong lai lo. Sihmanhsehlaw a phuang a hlawmi nih zaangfahnak hmuh lai ti. Sual phuan i tuah ti lo Bawipa nih a duh tuk. Kan, kan, kan nu ka tuah ti lai lo ka ngaithiam mu ti na nawl tikah tuah ti hlah. Na tuah nawl ahcun nan bol nan si tuk lai chin lengmang lai cu. Phungthluk bia ngan 28 a hme thum ah. Dawtnak cu a lung a dong bal lo, zumhnak a ngei, ruahchannak a ngei, a lung a sau i thinfual ti. Pathian cu dawtnak a si, dawtnak cu Pathian a si caah Korin kuat khatnak a ngan 13 a hme pasarih ah a nupi le a fale cung lungdongh a nei lo. Ruahchannak a ngei, a lung a sau i thinfual. Innchungkhar khar ai rawkmi vialte a remtu pasal ka si bak lai. Rawl kul lai ka tlanval le sual vialte Bawipa ka nawl lai. Tuah ti lo kum lai Bawipa na nawl ka ngai ve cang lai Pathian promise ka pek lai ka ngaih taktak lai. Innchungkhar khar rawkmi vialte ka sersiam dih lai ka fale ca tuan bia ṭha ka ṭial lai. Ka pa zong ka rak timi cu hotel ah ka pa nang nih tuanbia ṭhalo na rak ṭial sual cang i na fapa keimah nih tuanbia ṭha kan ṭial piak lai. Na fapa na min chawngtu ka si. Ka nau le ca tuanbia ṭha ka ṭial lai. Kei cu rum zong kai tim lo. Ka pa na ngaihchia hlah. Kan dawt tuk. Pathian in dawt cem a changtu keimah nih don dawt deuh. Na ca tuanbia ṭha ka ṭial lai. A rak ṭap thlim ah hotel kan riah hin mu. Hakha ka hotel khuse ka tuah lio ah. Ka chim duhmi cu fale ca tuanbia ṭha ṭialtu kan si lai. Nupi le ca tuanbia ṭha ṭialtu kan si lai. Piangthar sawh kan si lai lo. Kei le bang cu keimah pa ruang American thluachuah mu bak si. American ca rawl kul bak. Laimi vialte ai rawk cu mai remtu ka si bak lai. Ai pawlawmi toidornak nun ka cawnpiak hna lai. Kai toidor ve lai. Bawipa nawl ngai lo ngai khawh nak hnga pianthar lam hallelujah thiang thlarau ṭhawnnak tiang lawng si lo. Zia bak in a kalmi si lai. Nun bak in. Ka ṭah bu zong mi ka ngaihthiam hna lai. Ka fale zeiti um zongah aw, zeiti innchungkhar ka kan ton zongah ka rak sual tuk hra te Bawipa, zeiti na ka tuah zongah kai cenat na duh chung ka ṭhuat ka in lai. Hiti na ka ṭhuat ruangah hin dawkaw na ca zumh awk tlak in nun chin lengmang ka duh cu. Khatluk kai sual kai sual dan na ka tat lo ahcun na ding lo tinak pei si lai cu ka ṭhuah na duh chung. Ka tlanval le zong ka puar le atu zong ah hin mu ka piangthar le ka pasal bak ve le Bawipa chimhrin dan tatnak cu ka cung ah tlum i ka in dih lai ti ko. A che cu inn lo po nan duh cu aw i rokrol rokrol in lo duh cu inn si khawh la. A che le bang nan i sual nan i sual le nizan ti ni ah a luan ciami kum hi rong nan piangthar cu aw. Cu cu na fale fel taktak na si ti duh cu aw. Ziah zei ma cu sual ve la te. Nangmah tar hnu cu nai thleng fam cu. Na no chung vialte nai sual mi cu a vai vuan la ti na rel. Minung i khua kan ruat lo cu aw. Mah vial mei khawh chung i mei ka fale fel taktak na si ti duh cu a si kho lo tuk mi. Vale hna Khrih nih Khrihfabu a dawt i a nunnak a pek bantukin nannih zong nih nan nupi le kha nan dawt hna awk a si ti. Efesa ngan panga mi 25. Jesuh Khrih nih hell ah tla ding bak mi kan tuahsernak tel lo kan zumhnak pakhat thawngin vancung kai ding a kan temtuar piak mi a fak tuk an tuk an den nangmah le keimah bantuk si lo Rom ralkap patlang tlang pakhong khong nih man viar in tuk a ken hual lo lun hual lo saram huai nan huai Kesma di dumi thla caah khin aw a rian tuan ruang ah si tung lo ni ni lin ruang si lo a ti tuk ah khin daw an tuk den mi khi accident si lo a ti tuk ah khan daw thla van cam bak khan a thlan hi thidor bantuk a tla thluahmah ti cu a cel lo a thlarau in tuar a thinlung in tuar taksa na tuar Cucaah nan ca ka tuar tukmi a fah bantuk hin nan innchungkhar khar ca a tem tuar bakmi pa na si lai. Thinlung in thlarau na tuar lai. Na nupi ca tuar, na fale ca tuar, nangmah ca tuar. Kan tuar maw? Zoom lo tu bantuk i thazaang rian ṭuan i law i tangka hmuh tham cu hell ta ding zong kawl cio ko cu te. Na nupi a van palhnak ruangmang i a palhmi cawnpiak remh khawh. Zeitluk thin zong van i sum cuahmah. Hi a har tuk na ti lai. Ziah fung tuk zong si ṭung lo. Jesuh le bang man viar pen tuk cu. Jesuh Khrih nih Khrihfabu cu a nunnak pek bantukin nupi le fale ca a nunnak a pe bakmi pa na si lai. A cu cun maw zu kan din ngam rih, ri kan rit ngam rih. A cu cun maw khaini kan hmawm ngam rih. Bible carel kan um ngam rih. Hell a tla ding bakmi fasual pa kha a thlengtu pa ka si lai. Nusual bak thlengtu pa ka si lai ti cu. Pa nih an nupi le cu anmah pum an i dawt bantuk an an dawt hna awk si ti. Rawlṭam nai siang lo, lungre nai siang lo. Na pum nai dawt bantuk bak hin na pum khat a si ve mi na pum cheu cu na dawt bak lai. Tawinak an si ko seh sau cang ca. A van ti ṭhan mi zeiti? A nupi a dawmi pa cu amah le amah ai dawt si ee. Kan nupi le ca rawl kan ul rua, an palhnak kan ngaihthiam hna rua. Kan fale thluachuah munak chiara ka fel tein ka pek, tholom kan pek, ding fel tein kan um rua kan timi vialte hi kanmah le kanmah kan i dawt si. Na nupi le na fale ca na temtuar deuh deuh, nangmah ca thluachuah deuh deuh. Nupi le fale a dawmi pa cu amah le amah ai daw si ee tiah kan cawnpiak. Cucaah kan nupi le zong kha tahchunhnak ah mu kan nu nai dawh tuk ee ti zong ti pah ding si cu. An i dawhnak kha sunloih zia thiam, an ṭhatnak kha sunloih zia thiam, an palhnak kha ngaihpiak ngaih ngaih mu ngaihthiam mu. Kha ruang pei a rel duhmi rel ti lo Solomon ang panga mi pahra hna khi mu. Solomon nih a chimmi khi ai dawh tuk mu. A ban bom te hna sui thluan bantuk si ee a chimmi ṭha tuk. Ai dawh tuk ka bantuk kan nupi le zong tuah ding si. Kan nu ka caan a thlum el tuk. Ka hmai na ka hngalter tuk. Kan zoh an ka lung le tling tuk. Zeitluk in dah na nupi ai domh lai? I chim i rel ding si. Ka u le ka nau hna cu thil cu ka phak cang tiah kaa ruat hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw thil pakhat ka tuahmi cu hnulei thil kha philh i hmailei thil ṭha i zuam kha a si ti. Philippi a ngan pa hlei pathum a hme hlei thum ah. Cucaah homan perfect kan si lo kei zong zakhat ah zakhat ka si ve lo zakhat ah 90 80 si ko lai. Cucaah cu hlan vialte na nupi palnak kha ngaithiam cang law na va palnak kha ngaithiam cang law tu chu ni thawk in hmailei caan ahcun kan innchungkhar kar ca tuanbia ṭha ka ṭial cang lai thil ṭha ban kan i zuam lai. Bible ca rel bal lomi kan rel cang lai, thla cam bal lomi kan cam cang lai, zu kuak khai ni ṭha lomi kan doh lai, bek ṭhalo ṭha lomi vialte kan doh dih lai, thil ṭha kan banh lai. Paul nih kawl tung le ka thazaang di umnak ka tli ti kawl sutu si dek dingah nu zong nih thluachuah phurtu nu ka si cang lai. Fale palnak ngaithiam komi fale palnak ngaithiam komi kan si cang lai. Innchungkhar kar tuanbia ṭha ka ṭial cang lai. Thil ṭha ban kan i zuam lai ee ti. Michambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah vancung pennak nan mah ta si ee. Zeitluk in dah pale kan chambau. Fale ca zong va ka te mitthli tla ka thlacam bal lo. Rawl te zong neih bal lo. Zeitindah ka nupi le ka fale kan dawt kan ti khawh lai. Kan nuncan kan ziaza zong i zohchunh awk pakhat um lo. Zeitindah kan dawt kan ti khawh hna. Ka lawng dawt thom a fawi tuk te. Dawtnak cu tuahsernak langh bak. A bia kan theih paoh a za tiah nan mah le mah hleng hlah u. A bia nan theihmi cu atu an tuah deh u ti. Tuzan ah kan pale vialte nih tuzan thawk in kan nupi le cung kan tuah colh cang lai. Thaizing khua dei lai kan tuah cang lai. Kan kal cuahmah lai, kan kal cuahmah lai. Cucaah vawlei lamkam hlinghlak lunglak a tlami vialte kha nangmah kha nai ceih nai rem hmasa lai, vawlei ṭha nai ser hmasa lai. Na fa na nupi vialte hna zong kha hlinglung bantuk a simi ai nawn nok viarmi vial zong kha a coih a chuahtu vawlei ṭha ser na si lai i zeidah na can lai? Mathai ngan lei thum hei 23 ka chim bantuk khan vawlei ṭhatnak hmun i thlami thlaici cu a let 100 a let 60 le 30 nan tlai lai. Theipar tampi a tlaimi fale an si lai i theipar a tlaimi nu le pa kan si ve lai. Innchungkhar kar vanram. Innchungkhar kar ah Bawipa ai lawm lai. Sual kan rem ti lai lo, ngaihthiam nun kan nei cang lai. Toidor nun kan nei lai. I si pakhat nih palh lai kha, na nupi palh lai na ngaihthiam lai, na va nih palh lai na ngaihthiam lai. Ka va ca phurit ka sual maw, ka nupi ca phurit sual maw, na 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 tuak ve lai. Toidornak nan kawl ve lai, ai toidor tukmi nupi le va i ton zeitluk dah nomh lai. Zuding lo kuak zu lo te thianghlim mi inn chungah zeitluk dah nomh lai. Cucaah a let 100, a let 60, a let 30 i tlai thluachuah phurtu pa, nu, kan pa nangmah ruangah na nupi le fale thluachuah kan hmu. Ka pa nangmah ruangah thluachuah kan hmu. Kan lucung te kut chuan thla na cam nang rawl na kan ulh piak. Na nuncan na ziaza kan zoh tikah thluachuah phurtu pa na si ee. Nangmah bantuk pa kan in neih hi kan i lawm tuk e ka pa aw tiah ṭah hnawhmi na si lai cu. Atu i hlasak thiam no mi kha hika American rat lio ah keimah nih kan Khrihfabu ka ṭhakhiam hna le nomi cu a ka tlaihchan ve ka cawnpiak na ngai lengmang si. A timi cu ka hawile lakah hlasak thiam lo ngaimi ka si ti cu. Ka pa nih hin ee ka lu cungah thluachuah a ka pek lengmang hi bantuk kai cang ti cu. A nu man chim lo. Ka pa nih ka lu cungah thluachuah pek lengmang ti. Cucaah kannih zong nai khual ka tlawnnak ah zelo nih chim cu Khrihfa pa pakhat nih a ka ti le Hakha Dalat ah mu. Ka nupi bak nih ka tuah khawh bal lomi a tuah le kan innchungkhar kan ṭap dih ti. A kut ai lak le a ṭah bu bakin ka lu cungah kut chuan thla van cam ruangmang. Ka fale cungah van cu kan ṭap dih ti cu. Kai lawm tuk ee. Nu zong nih na tuah ve lai, pa zong na tuah ve lai. Tuzan ah innchungkhar kar vanram Pathian pennak timi kan chimmi hi hika i kan pale vialte cungah siseh, theitu ngaitu vialte cungah kan Pathian nih zungzal caan thluachuahnak kan pekpiak ko seh.